tere tulemast , head kuulajad-vaatajad , aitäh , et olete jõudnud B-Firsti lainele , mina olen Sandra . ja mina olen Hendrik . ja täna on meid ees ootamas üks järjekordne põnev saade , põnev külaline , meil on külas näitleja ja moderaator , õhtujuht . tal on väga palju erinevaid tiitleid . isa , Tambet Tuisk . just , ja Tambet viis meid täna filmimaailma , teatrimaailma ja ühtlasi saime ka teada seda , et milliseid sarje on filmitud näiteks Leedus ja , ja Ukrainas väga-väga põnevad teemad olid . nii et pange käed kokku , tehke kõvasti lärmi . tere tulemast saatesse , tambet tues ! me kardame riskida ja kui me kardame riskida , siis me ei saa teada seda , mis viib meid edasi ja keset platsi täiesti suvalisel hetkel korraga hakkab täiesti ajub kokku , hakkab nutma . ja muidugi kõik tõmbasid kaamiks , mis toimub . loomulikult ka minu erialal on inimesi , kes teevad seda , kurat küll , jääks see täna ära või noh , jube kahju on , kui me niimoodi elame , et siis küsida , kus on su kirg . ja , ja mõelda , et aga järsku , järsku peakski siis korra pausi võtma ja tegema seda , mis su kirg on . tere ja just enne saadet sa ise ütlesid , et äh, sa küll host'id üritusi , aga sa ei host'i selliseid üritusi , kus sa peaks tegema äh, kuidagi niimoodi suurelt , onju . aga kõhutunde pealt sõtsik, sa ütlesidki , et sa tegidki kõhutunde pealt praegu ja, . jah , aga tere tulemast . aitäh , et sa tulid . väga põnev . tore , et te kutsusite . Prõmuga ja hakkame siis kohe pihta meie selle saatega , sellepärast et me alustame alati kõiki saateid esimeste mänguga , kus me siis esitame sulle mitte esitada küsimust , vaid alustame lauset ja sina lõpetad selle ja siis me räägime sinu esimestest . Nonii mm ? tähendab -hmm. , teie räägite minu omadest ? Või omad omad okay, okay. võin , olgu . esimene kord kaamera ees ma arvan , neid esimesi on palju , et peaks mõtlema , et esimene kord , kus ma tõesti midagi tegin või kus mul oli vastutus , sest kõige esimene kord oli , ma arvan , kuskil esimene või teine klass , ma olen Pärnust pärit ja kuskil mingi lasteraamatukogus filmiti mingit . aasta siis võis olla kaheksakümmend kolm aastat läksin esimesse klassi , ma arvan , kaheksakümmend viis võis olla , eks ole , ikkagi sügav mm -hmm. nõuka aeg , mingit õppevideot . ja siis meil sealt tõsteti klassi , siis ma mäletan , et jube tüütu oli , aga sai koolist ära teise kohta . ag noh, ega ma midagi aru ei saanud ja seal midagi olin ja võõrad inimesed ka ja ei olnud mugav ja , aga ma ei tea , mida seal filmiti . või ma ei ole seda klippi näinud , aga teinekord oli enne veel , kui ma teatrikooli läksin , lavakasse siis aastal tuhat üheksasada üheksakümmend kuus , lihtsalt ajatelg , joonistada ajatelg , eks ole , need , kes meid vaatavad või kuulavad . et ma olin aasta enne seda õppisin Pedas , siis praeguse Tallinna Ülikooli eelkäijas onju kultuuriteaduskonnas raadiorežii eri erialal . ja enne lavaka katseid ma sain Sulev Keeduse filmi Georgika mm . -hmm. aga seal oli casting kõik ja tehti pilti ja nii edasi korralikult juba ja siis äh, ma olin autojuht , Rein Oja istus kõrval ja ma olin autojuht ja seal filmis , ma ei tea , kas ma korraks olen sees , aga , ja ma ei ole üle kontrollinud , lõputiitrites , kui ma seda filmi nägin , ei ole minu nimi , perekonnanimi on küll Tuisk mm -hmm. ja nüüd mul meeldib mõelda ja eesnimi oli vale . on Taavi Tuisu nimeline nimekaim , eks ole , mul perel on mm. nime Taavi Tuisk , aga mu poja nimi on Taavet Tuisk ja ma tahaks mõelda takkajärgi , et seal oli pandud Taavet Tuisk ehk siis tulevikus minu vanema poja nimi oli laa. eksitud . aga vot selline eksitus , aga ma ei ole seda üle vaadanud , neid lõputiitreid , et mis nimi seal ees oli , aga ma mäletan , et kui ma nägin see , issand , minu nime ka ei ole , et vale nimi on ju siis see Tuisk on , olen mina onju . see oli siis nagu see kord , kus ma tõesti oli nii-öelda siis profis filmis , eks ole , nägin Sulev Keedust esimest korda ja Ene-Liis Semperit , kes oli kostüümikunstnik , aga ma mõtlen , et see esimene film , kus ma tõesti pidin midagi tegema , oli Toompere , Hendrik Toompere nüüd vanema lühifilm Pääsemine . ja mis see roll oli seal ? ja roll oli , ma olin mingi vend , kes oli vanglas , kes fekaali autos põgenes <laughs> ja siis see põgenemine noh , ta jõudis vanglasse tagasi , aga see oli õnnelik , sest oleks ta sealt põgenenud , siis oleks ta maha lastud . aga sellega oli see huvitav asi , et äh, takkajärgi ma sain aru , et film oli õige , aga mina olin täiesti vale casting selle rolli peale . või siis noh , takkajärgi hiljem saad aru , et või siis ma oleks pidanud selle rolli rohkem enda omaks tegema mm . -hmm. sest ta oli siuke nagu natuke räme tüüp , mida ma ei kandnud välja . siis ma siiamaani mäletan , aga see on väga õpetlik , aga ma leidsin sealt eluks ajaks endale , olen sõbra leidnud , selle et , et see on ka tore , et siuke nagu teekond ja Hendrik Toompere samamoodi , et mõni aasta tagasi tegin vabakutselisena tema lavastatud tükis Suur-Siberimaa Draamateatris ma lihtsalt siia sellise side noatina ütlen , et meil oli just üks , üks salvestus Urmo Ojaga , kus me põhimõtteliselt ei jõudnud mitte ühtegi seda päris küsimust võtta , mis , mis mul siis ette oli valmistatud ja sina nüüd selle praegu ühekorraga , põhimõtteliselt esitasid kaks küsimust , vastasid ära , mis ma tean , et mul siin mm -hmm. on kirja pandud . et ma just mõtlesingi just nendesse rollidesse sisseelamisest , et kuidas see käib , kas see on nagu väga raske töö ja kas sul on olnud mõni selline roll , kus sa tunned , et see ei ole üldse minukas ? noh , see oli , see, see oli takkajärgi , aga ma olin siis , see oli mu esimene film , kus mul oli vastutus , eks ole mm , stseenid -hmm. , mängida . ja ega ma siis sellest nii-öelda kaameras olekust ei teadnud muhvigi , et läbi katseeksituse ma õppisin või olen elus seda õppinud äh, . vaata nüüd vist läheb nagu jube spetsiifiliseks , ma ei tea , palju meie kuulaja-vaataja viitsib seda spetsiifikat kuulata , aga tegelikult saab iga rolli enda omaks teha ühel hetkel . noh , see on lähenemine , mis see roll on üldse mm , -hmm. mis on roll ja mul ei ole paremat mõtet siiamaani pähe tulnud , kui ma olen pidanud kirjeldama , et kuidas ma oma tööd teen . et ma arvan , meil inimestena on olemas kõik väga palju kategooriaid , väga palju omadusi . ja läbi selle sotsiaalse keskkonna , läbi meie rollide , kas me oleme ema , õpetaja , isa , firmajuht , mis iganes , eks ole , moderaatorid , saatejuhid , vastajakülaline on ju . me hüppame nende rollide vahel , aga neid rolle on veel ja mõned rollid ei avaldu elu jooksul üldse ja need küljed meist mm . -hmm. aga need on peidus ja minu näitleja asi on see , et ma avan teatud uksed , mis vastavale rollile on vaja , on need siis meeldivad või ebameeldivad ja sulen enda uksed . noh , et kui ma olen näiteks üldjuhul panen teisi inimesi tähele , aga selle rolli jaoks äh, ei ole seda vaja , siis ma sulen selle rolli jaoks selle ukse endas ja avan teise ukse . mis iganes , mis see on mis see roll nõuab , ehk siis ma nimetan seda siukse , et ma teen ühed uksed lahti , vastavalt rolli jaoks on ja siis panen nad kinni ja nüüd on oluline osata neid kinni panna , et need uksed ei jääks lahti . ma tahtsingi siit siia järgi, järgi küsida , et kas rollist väljatulek on ka keeruline ? see on üks olulisemaid asju , mida koolis ei õpetata . sest noh , ma toon nagu sellise näite , eks ole , et kas see on mingi hea raamat , on see mingi hea film , on see näiteks mõni vestlus saatekülalisega vestlete , te olete nii maailmas sees , siis siit hüpata , kasvõi teil , eks ole , või meil mul endal on ju , mingisse teise maailma on jube raske . ja nüüd me seda nagu võimendame seda mõtet mm . -hmm. et äh, sa oled ühes rollis ja ütleme , et see on nagu jube hästi välja tulnud . siis sealt nagu tulla tagasi , sa pead õppima seda ja väga raske , noh , ongi ja koolis seda ei õpetata , õpetatakse tohutult rolli sisse minema , eks ole mm , -hmm. mis on väga oluline , harjutused , keskendumine , kõik sellised asjad . see suund , et lähed rolli sisse , sa keskendud , mis iganes , mis see roll nõuab , aga et kuidas sa sealt välja tuled ja seda ei õpetata . ja nüüd ongi katse-eksitus meetod , mis ikka juhtub , onju , et toon teise paralleeli veel , et no kujutame ette rokk- , rokkkontsert . ma ei , noh , sa oled staadion täis publikut , sa kütad kaks pool tundi staadion on kaasas mm , -hmm. just eile vaatasin korra Youtube'ist uuesti seda videot , kui mis iganes kontsert oli kaheksakümne neljandal , kus Freddie Mercury seal jämmis selle publiku ees , hee-hoo , eks ole , publik tegi järgi . see live aid on ju . jah yeah. , ja siis mõtled , vau , seal on , ma ei tea , mitu , ma ei tea , sada tuhat oli vähemalt , kui mitte rohkem . ja üks inimene on nende ees , teeb kõige lihtsamat asja , kõik nad teevad järgi ja mõtled , kuidas sealt nagu alla tulla on . see kontsert lõpeb ära sa ei paki asju kokku , noh , tšau , näeme siis , mis meil järgmine kontsert on <laughs> . ja see ongi see , et kuidas seda õppida . loomulikult kõige kiiremad maandajad on siis , on need alkohol või on need mingid mõnuained , lihtsalt mm , -hmm. et sa saad , sa tekitad siukest nagu vaheala . sest see , sest see adrekas on ju tohutu , onju . aga , aga selle töö käigus ma olengi õppinud , ma tean seda , et kui näiteks on filmivõtted ja kui nad on ka veel teatud perioodil järjest , on need tavaliselt Eestis on nagu täispika mängufilmivõtted , kui nad on järjest , on umbes siuke kolmkümmend päeva , noh , mingid puhkepäevad on vahepeal . ma tean juba , ma olen õppinud , et siis tuleb pärast seda kolmekümmend päeva , sa võid kohe koju minna , võib-olla sa toimetad paar päeva , aga siis tuleb noh , nimetame leinaks seda mm. . sest sa oled olnud täiesti teises rütmis ja veel kõige parem , kui sa oled kodust eemal , no mitte koduste pärast , aga lihtsalt töö keskendatuse mõttes . kõik see tiim on sama , mõtleb samal lain kõik koos samast kohast . Tallinnas on ikka erinevad mõtted , keegi jääb hiljaks , et see nagu platsil kokku saada , võtteplatsil ma räägin nüüd siis filmimisest üldjuhul , et siis see võtab aega , aga see on jube lahe , kui kõik jõuavad , kõik söövad hommikulauas koos , siis lähevad võttele ja kell kümme hakkab võte . ja kõik on koos , et , et see on jube kaif . ja siis ma lugesin , ühel eluhetkel mul oli võimalus , aga see kahjuks ei teostunud , ma pidin minema Pariisi Juliette Minochiga intervjuud tegema ja ma ei tea , ma ei mäletagi , mis sellest pidi tulema , et me võime hiljem rääkida teemal vabakutselisus , eks ole , paneme selle kõrvale , onju , et see oli minu vabakutselisuse alguses , kus jube palju asju hakkas juhtuma mu elus . ja , ja siis tuli selline asi ja ma valmistasin ette intervjuud temaga , ehk siis lugesin ta kohta ja siis ühes raamatus ta kirjutab , et kui ta käis Anthony Miguela film Inglise patsient ja seal ta mängib ühte tegelast ja jube lahe pikk võtteperiood ja väga hästi läks ja kõik sujus ja nagu vau wow. ja kohe , nii kui lõppes , kaks päeva vahet , lendas kuhugi mujale , teine võtteperiood . ja ta on juba mingi kuu aega ära filminud , teist filmi , kõik on hästi , noh , ja keset platsi täiesti suvalisel hetkel korraga hakkab täiesti , vajub kokku , hakkab nutma . ja muidugi kõik tõmbasid kaameks , mis toimub , kas keegi , mis see oli , kel- , mis nüüd toimus , keegi solvas või , siis tõstis käed üles , ütles sorry , sorry , see ei ole teiega seotud . et teda tabas sellel hetkel eelmise võtteperioodi lein ehk siis ta ei olnud seda nagu lõpuni , noh mm -hmm. ära lõpetanud , et see on nagu see oluline ka mõte , tuleme nüüd tagasi rollist väljatuleku juurde , et sa pead midagi ära lõpetama . ükstapuha , mõni asi ütleb , see lõpetamine , aitäh , aitäh ja on lõpetatud või siis mõne, mõni asi nõuab natukene aega või enda sees või , aga see on no, vastavalt tööle , siis ka seda spetsiifikat tuleb õppida . ilmselt seotud ka sellega , et kui pikk või mahukas see projekt on olnud . teed mõnda pikka filmi , siis on jaa. oluliselt keerulisem . aga rääkides siis sellistest nagu ootamatutest hetkedest , nagu see oli . kas sul enda elus tuleb meelde mõni selline piinlik moment just nagu algusaegadest , mis on siis pigem laval juhtunud , sest noh , seal ei ole võimalik uut duublit teha onju ? laval on selles mõttes kergem , et sa oled nagu selles flow's rohkem . noh , kui sa ka alguses sisse sa ei saa no, , noh , noh , partnerid on ümberringi ja publik on saalis seal , eks ole , selle suuna peal seal onju , kas nad siis elavad kaasa või ei ela või on mingi tõsisem tükk , siis , siis on nad vait , noh , seda tunneb ära , kas nad on sinuga kaasas . ükstapuha , milline see , mis iseloomuga see nagu see lavastus on , aga äh, . jaa , ma laval naerma olen hakanud küll ja selja keelanud , aga noh , see ei ole ju mingi selline fopaa , aga kas see on , ütleme siis selline esimene tehnika , et kui laval hakkad naerma , siis reegel on see , et üldiselt katsud kuidagi nagu pilgu publikust ära pöörata , et . no üldiselt on end... niimoodi , kui sa nagu ikkagi nagu naerma hakkad , siis noh , kas variant üks , et su keskendatus ei ole nagu sellel leveli , mis võiks olla ja ega sa ei hakka naerma nagu mingite väga tõsiste asjade puhul mm . -hmm. on ju , sest siis sa oled rohkem sees , et kus , mis nõuab nagu rohkem siukest nagu võib-olla lahtist mängu ja , ja siis , või siis partner teeb midagi nagu noh nii tõesti nagu nii üllatavat ja nii head mm . -hmm. et , et siis see tabab sind , aga eks ta nagu ole küll niimoodi , et siis kõige lihtsam tehnika , et keerad selja onju ja püüad üle saada sellest . aga komöödiatükkide puhul näiteks noh , on mingi uus komöödia lavastus onju . palju algul läheb aega üldse selleks , et noh , ma eeldan , et ega selle nüüd proovi äh, perioodi käigus seda nalja on päris palju ilmselt seal laval , kui on mingi komöödiatükk onju . et kas noh , treenitagi siis seda , et kuidas siis nüüd nagu etendus ajaks nii-öelda naersaks , naerdud ja siis saaks publikule ainult seda nalja pakkuda . see on vist see , kuidas sa nagu suhtud . Äh ma , mul on kaks teatrit , kus ma olen olnud . tahaks öelda isegi kolm , sest kolmas on minu jaoks ka väga oluline mm . -hmm. alustan kolmandast , see on raadioteater eh, . siis eh, ERR-i all eh, Vikerraadio raadioteater , eks ole , mis siis hõlmab endas siis järjejutte , kuuldemänge , luuleruumi kõiki selliseid lastejutte ja selliseid asju , et , et see on nagu väga lahe , mis liidab näitlejad , kes elu sees kokku ei saa . võib-olla teatrilavale ka filmis , aga kui ma kooli lõpetasin aastal kaks tuhat lavaka , siis ma olin Vanemuises viis aastat ja siis kaks tuhat viis kuni kaks tuhat kaksteist olin ma noos . ja noos me tegime ühe komöödia , võtame uuesti , mis oli väga lahe mängida . ja nüüd ma jõuangi sellele , et noh , et mis on , mis see komöödia on , eks ole , et ta nõuab ülimat täpsust ja ülimat kiiret vahetumist mm . -hmm rütmide vahetumist , suhte vahetumist , olukordade vahetumist , nendele reageerimist ja ülimat täpsust , sest nii kui , nii kui sa ise jääd seal aeglaseks , siis on publik suht ees . ja siis ei ole enam naljakas , aga publik peaks just nagu järgi olema . sest kõik need asjad , need kohandumised tabavad sind , noh publikut siis mm , -hmm. et siis on nagu lahe , et seal , seal me tegelesime ja me tohutult nautisime selle mängimist no trupiga . ja seal me tegelesime väga siukse nagu kiiruse , täpsusega ja noh , ta nõudis tohutut kohalolu aga sellest , mis on naljakas või ei ole , sa saad ikkagi aru publikuga . ja sa saad ikkagi , mis töötab ja mis ei tööta , sa võid seal omavahel välja mõelda seda ja see võib jääda omavaheliseks naljaks ja mingi muu võib-olla nagu töötada . on tulnud ette seda , et on mingi komöödia tükk ja siis noh , seal on kõik proovid on tehtud ja esma on esmaesitus ja... onju ja siis vaatate , et ei tule nagu seda reaktsiooni kaasa ja pärast on siis ka mingi selline nõupidamine , et kas peaks midagi sättima või , või miks see nii oli ? see on võib-olla iga lavastuse puhul , et sest mõnes on see , et noh , see võiks olla naljakoht ja saal on vait , mõnes on see , et see võiks olla , noh , ma ei tea , utreerime , pisarakoht mm . -hmm. ja saad aru , et nagistatakse , et see nagu nii midagi on valesti mm -hmm. ja noh , see ongi vist selle töö puhul see , et sa pead päris kiiresti aru saama , mis on valesti , võib-olla lihtsalt ei kuuldud su lauset , mis enne seda ütlesid mm -hmm. . või vastupidi , sa ei tõmmanud sellele küllalt tähelepanu või mingi eelmine lainetus veel , inimesed mõtlevad selle eelmise asja peale , see lihtsalt ei jõudnud kohale . et seal on no, või , või siis on puhtalt , mis on stseeni küsimus , väljamängimise küsimus , noh , sellised tehnikaküsimused , aga mida on võib-olla rohkem , et ma olen teinud , ma arvan , viimasel noh , vabakutselisel ajal , ehk siis aastast kaks tuhat kaksteist , kui ma vabakutseliseks äh, astusin , astusin vabakutselise teekonnale , siis äh, mille üle ma olen väga õnnelik äh, . ma olen teinud modereerimisi , õhtujuhtimisi , kõiki selliseid asju ja see on jube kaif , sest sealt tuleb äh, kontakt publikuga mm . -hmm. ja see on ükskord ja see peab olema väga-väga kiire ja juhtub kõike , ma arvan , et ma olen näinud . aga juhtub , noh , raudpolt kõik toimib ja siis tuleb üllatus ja see üllatus tuleb ja ühel hetkel sa oskad neid juba ette plaanida , et ahah , et aa , te tahate teha . Te tahate teha , ma ei tea , Zoom ülekanded , ma ei tea , firmajuht ei ole kohal , et Zoom'is ülekande , aga kas te ei tahaks seda ette ära filmida ? ei , ta tahab teha otse . okei , okei ja siis juhtub see , et mina teda kuvarist näen , aga publik kuuleb ainult tema häält ja kõne on viisteist minutit ja sa lüüad , ei , ei näe , ei näe ja siis sa vaatad korraldajatele otsa , küsid , eks ole , mis me teeme , las ta räägib edasi või noh mm . -hmm. ja siis vaatad , lahe . ja siis , mis , mis ma siis , mis ma selle hetkega tegin , sa ei tea , mida sa teed , aga sa tead , et sa pead tagasi minema lavale kohe , kui see lõpeb ja sa ei tea , kas ta nüüd kohe viie minuti pärast lõpeb kümne minuti pärast lõpeb ja see inimene ei tea , temal ei ole tagasisidet , tema ei tea , et publik ei , ei näe . tema räägib ja räägib oma jutu ära kõik ilusti ja , ja siis sa juba sammud lava poole ja sa ei tea , mida sa ütled . sa ei tea , mida sa ütled , see teeb sulle nalja , aga sa pead midagi ütlema . ja siis sul on juba meeldama, mikrofon ja sa pead kuidagi päästma , midagi tegema ja siis on juba mikrofon käes . ja siis antud hetkega tuli mulle lihtsalt meelde , et , et mulle väga meeldib raadioteater , ma ütlesin publikule et kus me kuuleme ainult heli ja kujutame mm -hmm. ette . et mina küll nägin pilti ja siis ma maalisin selle pildi nendele inimestele seal saalis , et kuidas nende ülemus , ta oli dekoreerinud oma ruumi , mis tal seljas oli . noh siis sellega püüdsin seda kuidagi nagu päästa . noh ja sain mingi tagasiside sealt noh saalist , inimesed naersid , ehk siis kuidagi selleks hetkeks see lahtus mm . -hmm. aga neid , neid üllatusi tuleb nagu sellise koha pealt , aga nendes on küll niimoodi , et mõnikord on skript kirjutatud nalja koht õhtusid teevad nalja omavahel . ja noh tihtilugu saad aru juba , et see ette ei tööta mm . -hmm. ja siis saadki aru või siis sa proovid ja see ei tööta . tohutu naljakoht on , et no nii , no kuidas oli , eks ole , ahahah vaikus , no me ei saa üldse seda publikut sellega kätte siin onju , et see ei tööta , see ei tööta , noh ta ei tööta yeah. . ja see on nagu natuke raskem siis aru saada , et miks ta siis ei tööta , sest inimesed on mõnele õhtule tulevad , kuigi nad võib-olla sama seltskond , tulevad väga erinevate ootustega või teadmistega või mitte . teatritükiga või kontserdiga , noh , tuleks see kas esineja peale , materjali peale , lavastaja peale . üldjuhul teatakse rohkem , kuhu sa tuled või mm . -hmm, mm -hmm. no vot , see on see . mulle tundub , et et sa , sa väga mõtestad lahti kõik tegevused , mis , mis sa teed , et sa ei , et sa ei lähe tegema , ma ei tea , juhtimist või teatritükki või , või raadioteatrit lihtsalt nii , et ah, ma lähen , vaid et sa mõtestad selle protsessi kõik enda jaoks läbi . kas see on levinud , kas esiteks , kas mul on üldse õige tunnetus ja kas see on levinud näitlejate seas ? see võiks olla levinud ja ma tean ikkagi näitlejaid , kes niimoodi ka teevad , neid on ikkagi , neid ikkagi on ja ma arvan , mõte on selles , mis , noh , et ühel hetkel sa peadki tegema jube palju asju , aru saada , mis on võib-olla see rohkem see sinu tee või mm -hmm. millest sa tugev oled . ühel hetkel see võiks ikkagi , kui sa ühte eriala teed , siis nagu välja joonistuda onju mm -hmm. . ja, ja , ja siis on nagu mõistlik , et vist mõelda , et kui sa oled need nagu valikud ära teinud ja jätkuvalt ma hüppan ka vette tundmatus kohas onju , mingil mingil põhjusel ma ütlesin jah teile . ma ei tea , või kui ma analüüsin , eks ole , et ma ei tea , ma ei anna palju intervjuusid et miks ma siis jah ütlesin ja nüüd takkajärgi võib-olla sinu küsimuse peale ma mõtlesingi , et järsku mul oli vaja mingid asjad uuesti sõnastada enda jaoks . sest sa pead välja öeldes , sa pead nad enne sõnastama ja mõnikord ei suudagi sõnastada , ütlen plä-plä-plä ütled ja see mõte ei tule välja . aga ma mõtlen seda , et kui sa midagi teed , siis on mõistlik seda täiega teha ja see nõuab teatavat ettevalmistust ja õhtujuhtimistega ka , ma mäletan , et kunagi alguses või modereerimised , et kunagi alguses oli tohutu telliskivi oli sees . ma mäletan seda , kahe nädala pärast on see õhtujuhtimine , mida ma teen . aga mul oli , ma olin noor , mul ei olnud mingit kogemust . ja nüüd ma teen õhtujuhtimisi niimoodi , et ka mina lähen kohtuma selle , ütleme kogukonnaga või selle seltskonnaga või on see näiteks vaimse tervise , vaimse tervise päev selle juhtimine , noh , mina nimetan selliseid nagu äh, avatud ülikooliks . mul , mul on võimalik tasuta terve päev kuulata vaimse terv, , vaimse tervise spetsialistide poolt äh, esinemisi mm . -hmm. ma pean neid modereerima , küsima küsimusi , aga see on , noh , mega tasuta koolitus , mul makstakse veel peale selle üle , onju . et siis ma sellised asjad olen püüdnud väga vastu võtta , aga ma olen kohtuma nende inimestega ja ma olen , väga hea võimalus on näitlejana avastada , et aa , Eestis on veel sellised inimesed . Mm, nad teevad sellist tööd , näed selline grupp ja vaadata , et aa , mismoodi näed see firma juht neid juhib . jube lahe mm, . Nad suhtuvad tast väga hästi või vastupidi , aa , see vist on selline juht , et siin räägitakse väga kokkuhoidmisest , aga me ju näeme , et tegelikult see seltskond kokku ei hoia . et need on ainult sõnakolksud , ka seda mm -hmm. näeb . meie jaoks on tähtis kokkuhoidmine , iga töötaja on tähtis , aga sa näed sellest , aga sa näed igal sammul ära , et need on sõnad , mis on õpitud kuskilt raamatust nii peab juhtima mm . -hmm. ja selle järgi käiakse , et õhtujuhi tekstis peaks ka sees olema kogu aeg kokkuhoidlikkus see , see ja sa näed , et äh, sellest toidust , mis on tellitud või , või mis iganes sa näed , et tegelikult ei käi nende järgi ja mm -hmm. seda on ka huvitav näha , mitte mm -hmm. hinnangut andes , aga seda on nagu huvitav , nagu seda kõrvalt näha . ehk siis jah , ma püüan mõtestada seda , mida ma teen ja ma püüan leida ühisosa , mida ma ka alguses ma ei osanud , sest noh , enda kogemus on väike aga et kui ma lähen kellegagi kohtuma , et ma püüan leida , kas meil on ühisosa mm . -hmm. ja see on jube huvitav hetk , on see , et ühel hetkel selgub kui... , et tõesti on ju . ja väga erinevate elualade puhul või siis või siis ka , kui ei ole , siis on ühisosa läbi millegi muu aga kas sul on olnud ka selliseid hetki , et sa näiteks , ma ei tea , võtadki vastu mingi näiteks päeva juhtimise , õhtu juhtimise , lähed saad kliendiga kokku ja saad aru , et et see ei ole üldse minu ettevõte või et , et ma nagu ei tunne ennast seal hästi ja siis oled ära öelnud . Ole ma püüan nagu ette selle ikkagi teha äh, , ehk mm -hmm. siis äh, tänapäeval on see , sa jõuad päris kiiresti nende inimesteni ja ma olen ära öelnud mm -hmm. jah , siin ühele ühele üritusele näiteks , mis oli liialt seotud äh, segaste asjadega ühiskonnas . et kas toimis õigesti , ei toiminud õigesti ja mul ei ole mõtet sinna tuli, õli , õli , õli tulle valada , et ma ei tea , mis see on ja ma , ma enda sees olen otsustanud , et vist need asjad on nii ja ei ole kõige toredamalt , aga ma lõpuni ei tea , ma ei anna hinnangut selle kohta , aga mina ennast ei seo sellega . ehk siis seda on võimalik natukene ikkagi ette näha mm . -hmm. sa mainisid enne , et algusaegadel oli enne õhtujuhtimist selline telliskivi oli sees et... . mul neid ei olnud ka palju , aga ma ei osanud neid teha mm . -hmm. Ja, aga sa mõtled siis selle all , et oli siuke nagu ärevus sees , et nüüd see päev tuleb onju , et ja, mida ma teen , kuidas ma olen mm , -hmm. isegi kui mingi tekst oli ette kirjutatud , noh et mis on minu roll seal mm . -hmm. aga kuidas sul lavale minnes või kaamera ees sellega on , kuidas oli ja kuidas on täna ? no et ma olen ju aastal kaks tuhat lõpetasin , meil on praegu kaks tuhat kakskümmend kolm , et kakskümmend kolm aastat ma olen seda teinud onju ja mm -hmm. ma arvan ise , et ma olen läbi käinud need selli õpipoisi , no ma ei julge öelda , et ma meister olen , eks ole , no sinna ma arvan , on ikkagi nüüd noh , need paremad aastad võiks nüüd kohe nüüd varsti saabuda , sest kui siis ei tule , siis ei no, , nagu ei tulegi , on ju siis see mm. level seal ongi , mis iganes see tähendab . aga et ma olen need läbi käinud ja . sa õpid seda töö spetsiifikat . noh , kaamera ees , see on väga spetsiifiline , see on väga tehniline , on mängida filmis üldjuhul . Neid , mis on nagu flow , et meie filmime , sina mängi , eks ole , ja režissöör annab täpselt sulle sellised ka väljendusvahendid või võimalused , neid on nagu väga vähe , see on ikkagi väga tehniline , et mis suuruses kaamera filmib , millises plaanis ma olen , hästi palju tehnilist mm . -hmm. aga see on väga lahe , mulle , mulle see väga meeldib , see töö ja , ja laval on ta jälle teist , teistsugused spetsiifilised asjad . loomulikult ei ole välja tulnud mingil hetkel . et sa veel ei , oma seda masinavärki ei tunneta nii hästi . Mm -hmm. ei tunneta häält või ei tunneta keha . raadioteatris oli üldse , alguses oli väga raske , et , et ma ei saanud aru aga järjest rohkem , mida rohkem ma tegin ja et ma väga rohkem kaifisin seda . nii . meil ma... on ümbriga võistlus . kes küsib, küsib , kes küsib , kes küsib ? ma küsin ühe , ühe jätku küsimuse siia . just nagu ärevuse kontekstis , nagu me teame , siis noh ilmselt enamus inimestel on mingi teatav siuke nagu tähelepanu ärevus . kas eh, tähelepanu saamise ärevus , olgu see siis lavale mineku ees või kaamera ees ja nii edasi eh, . siis nagu selles samas kontekstis , kuidas näitlejana see on , et noh , algul , kui sa alustad seda teekonda , ma eeldan , et võib- kas see mingil määral jääb , on see hea või on see halb ? nii ja naa no, , see võib olla niimoodi , et see tabab sind ikkagi täiesti üllatuslikul hetkel . ma arvan , et professionaal peaks olema võimeline seda kontrollima . onju , kui , kui see mu eriala on . et häält välismaale ei võtaks ja, . jah , aga ikkagi juhtub , onju , siis ma tean ju tehnikaid , selge , et hääl läheb kõrgemaks . hinga rahulikult , võta natukene tempo tagasi , juba hääl langeb . hinga , ära nüüd kiirusta ette . mõtle , mis sa ütled ära kauda, karda pausi . ei pigi. ole üldse pikk paus . inimene saab aru , et sa mõtled selle üle , mida sa vastad mm . -hmm. aga see tuleb ikkagi ja mm, . no teatris on see , et sa proovid mitu korda seda ikkagi läbi . jälle , tulen , istun siia , tõstan mikrofoni ette , esimene küsimus , ma tean , on umbes sarnane , teine on sarnane , kolmas on sarnane , ma tean , mida ma vastan , me käime seda teekonda läbi . aga märksõna vist on see , et vist kõigi asjadega ja ma samamoodi kardan ja samamoodi ma tunnen ebakindlalt , aga ühel hetkel on see , et küsimus , et mis see on siis , mida ma kardan ? kas ma kardan seda , et ma ei saa hakkama , ma ei ole ette valmistanud ennast , onju , et kui ma , ma teaksin , et mul oleks mingi ebalus . kui ma umbes ei oleks teadnud umbes teemasid , mida te küsite . et ma mõtlesin nende teemade peale natukenegi ja ja kui ma need sain , mõtlesin jumal tänatud , et ma nad sain ja ma vaatasin , sest ma oleksin natukene lumes olnud , oleks , oleks need mind täiesti tabanud , sest ma saan aru , et nende üle tuleb natukene peaks mõtlema mm -hmm. . sealt võib tulla ebakindlus , mida ma siis kardan , ebakindlus , ma ei tea , kas , kas ma selle teemas olen pädev rääkima näiteks võib-olla või siis see , et et ma ei tea , mida need inimesed must arvavad , onju et mulle läheb korda nende inimeste arvamus , see võib olla casting , sa tahad mingit rolli saada , režissöör vaatab , kaks režissööri vaatavad , produtsent vaatab , sealt vaatab veel , ma ei tea , kes veel kolmas produtsent , kes raha annab , onju . sa tead , kõik vaatavad ja hindavad sind ja sa oled siin viisteist minutit või tund aega . ja sa tahad võib-olla jubedalt saada seda , aga need kõik on see , et su fookus on paigast ära , su fookus on kuskil mujal , mitte sellel , mida ma siin teen mm . -hmm ehk siis praegu ma olen siin , te esitate küsimusi , ma olen öelnud ja , ja ma mõtlen kaasa nendel teemadel , et siin peaks mu fookus olema . mitte ma ei taha , et läbi selle ma nüüd jube vahva olen , et nüüd keegi vaatab ja pakuks mulle siit järgmise töö järsku . või kutsuks mind midagi juhtima . et ma viskan kalamburi ja ma tahan kogu aeg olla mujal . üks tuttav ütles päris lahedasti , ütles , ma ei olnud mõelnud , et kui sa vaatad veel selliseid sarju , see võib olla Netflix , HBO , mis iganes sa vaatad sarju , mis ei ole veel oma kuulsuse tipul aga sa näed , et seal on nagu näitlejad ja ta ütles , et vaata , et nad mängivad niimoodi , et nad ei mängi asja , vaid nad mängivad nii , et nad tahavad kogu aeg , et neid märgatakse , järgmist tööd saada . siis ma jäin mõtlema , et tõesti . ja see tegelikult ongi jube lihtne . sul peab olema õnne , sa saad ühte sellisesse seriaali ja sa teed seal hästi ja sul on Uksed valla , et see on põhimõtteliselt see on nagu lotopilet . Mm -hmm. sest neid häid näitlejaid on nagu siiamaani , terve maailm on täis neid , Eesti on täis , Euroopa on täis ja need tõeliselt head näitlejad ja mõnel on õnne , mõnda märgatakse ja mõni võib-olla nagu väga hea näitleja , keda ei märgata , aga märgatakse siis , kui ta on seitsmekümne kahe aastane . ja võib saada oma Oscari , võib saada , mis see Euroopa filmiauhinna , akadeemia auhinna , eks ole , mis iganes näiteks Christopher Waltz on ju , kes . Austria näitleja , kes mm -hmm. Austrias oli väga-väga tuntud , väga kõva näitleja , mängis teatris , mängis filmis ja see , mis koha peal ta pärast seda väärituid tõpraid on , kus ta juhuslikult avastati ja mul üks hetk oli võimalus rääkida ühe teise töö raames ühe siis Euroopa produtsendina , kes , kes aitas seda toota . ja siis tema mulle mainis , autos sõitsime , siis ta , et tegelikult oli see roll mõeldud Leonardo diCaprile . aga capri ei julgenud seda mängida , seda natsi . Mm -hmm. mis iganes mm -hmm. natsi , mis iganes ta ülesanne seal oli , onju . ja siis nad cast isid edasi ja juhuslikult leidsid , vaat sellise mehe , onju . ja muutus selle inimese nagu saatus , näitlejana muutus . ehk siis käies läbi kõik Marveli asjad , onju , mida tehakse raha pärast ja sellepärast sul oleks publik , aga , aga jõudes ka näiteks , ma ei tea , Bondi paha mängida . noh , olgem ausad . Not bad . väga lahe aga ma tahaks küsida selle , selle , selle fookuse kohta , et kui palju sa oled pidanud tegema tööd , et suuta olla selles hetkes ja selles fookuses , sest et ma , ma ei usu , et see tuleb lihtsalt niisama ja minu arust need , see ärevus , mina teen ka päevajuhtimisi ja minul on alati see ärevus sees . ma tunnen , et , et seda on nagu vähem siis , kui ma olen ennast ette valmistanud , aga mul on ikkagi raske nagu ka olla selles fookus mm , -hmm. ikka mingid mõtted lähevad pähe , et oh, ma ei tea , see mingi meile jäi saatmata ja see jäi saatmata , et , et , et kui , kuidas , kuidas sina no, nagu . siis on niimoodi , vaata sellele part- , kus on suund , kes on su partner , siin on kaks partnerit . aga mul kui ma mule... olen üksi ? ja kui sa oled üksi , siis on partner su tekst ja see publik , kes sind kuulab . aga nii kui sa hakkad mõtlema , nii kui sa hakkad mõtlema sellele muule , on ju , siis sa , ongi , siis su enda tähelepanu hajub , sa ei pane tähele seda . et siis sa hajutad oma tähelepanu hästi paljude asjade vahel , aga mõte on ju selles , et kas ma panen tähele , mis ma ütlesin ära , mida ma rääkisin , kas ma sellest publikust , võib-olla peaksin veel midagi lisama siia . aa , nad on juba kaasas , tegelikult ma saan nendega kiiremini minna , see on samamoodi partner kogu aeg . Mm -hmm töötad partneri pärast ja partneri ka , mitte endaga , siis sealt tekibki see fookus , siis mm -hmm. sa ei muretse nii palju enda pärast mm . -hmm. ma küsiks teie mõlema käest , kuna te tegelete päevajõudude juhtimistega . on olnud selliseid olukordi , kus olete tabanud selle hetke , et okei okay, , publik on kuidagi nagu läinud , et ei , ei küüda tähelepanu ja kas seal on mingi tehnika , et kuidas kiiresti siis uuesti nagu jooksma saada , et saaks publiku tähelepanu tagasi , saaks uuesti teemaga edasi minna ? miks sina oled kraev ? seal on tehnikaid , oleneb mis , noh natuke teada teemat ja publikut . ma ütlen vahepeal siis mm -hmm. ühe siukse repliigi ka , et vahest on see , et ka nagu teist olenematul põhjusel ja. kaob see tähelepanu ära , mingi muu ja, ja, faktor või müra või see , seega ja , ja siis noh , see selle käigus mm -hmm. peaks saama nüüd selle publiku tähelepanu mm -hmm. nendega siis mm -hmm. tegutseda . no ma ise olen nii palju , kui ma neid koolitusi olen teinud , ma mõned olen teinud ja see on jube huvitav , eks ole , me võime siin ju ma tean , see kaamera võtab mind , eks ole , ta on mingi mingi selline suurusega , oletame , et mu selja taga on avatud aken . noh , see ei ole , ma võin jube huvitavalt rääkida , kui seal akna taga midagi toimub , siis noh , see on fakt , et need inimesed võib-olla midagi kuulevad , seitsekümmend protsenti , kuuskümmend protsenti , viiskümmend protsenti , aga nüüd läheb mingiks asjaks seal mm . -hmm. naine , mees , krammeerivad , suudlevad või ei , see läheb mingiks kismaks läheb , no selge see noh , või ei lähegi , inimene lõhub puid . <laughs> ja , ja see on jube huvitav , sest töötavat inimest on väga lahe vaadata ja ükstapuha , kui huvitavalt ma siin võin rääkida , see tähelepanu läheb sinna , ehk siis huh, tõmbad kaardina täitev ise paned ennast sellisesse taustale , et ainult sina oled fookuses , ma olen kõik selle ära teinud mm . -hmm. ma olen olnud , kus hakkas üritusel , kus hakkas see signalisatsioon tööle mm . -hmm. ja põhimõtteliselt oleks pidanud kõik ruumist välja minema õnneks mul oli partner , küll , küll tema aeg oli nagu laval olla ja siis ma läksin temale appi , me hakkasime nagu mingit dialoogi aretama ja samal ajal vaatad , et tegelikult turvalisuse mõttes me kõik kakssada inimest peaksime kähku siit välja minema . sest kui juhtub , et see häire äh, on tõesti asja pärast , ehk siis õh, selle tuletõrje , tuleohutushäire on ju , siis on ju tegelikult , me peaks lahkuma . aga sa kogu aeg vaatad , kas on eksitus ja siis oled kontaktis ja samal ajal vaatad , et kas tagant näidatakse , et . Tšu, ära , ära ja siis pead olema sina see stjuardess tegelikult , kes ütleb , et nüüd rahulikult lahkume sealt-sealt mm -hmm. ja see on ka , miks ma õhtujuhtimisel või ürituste juhtimisel modereerimisel , ma tahan natuke rohkem infot saada . noh , võib-olla ma ei kasuta seda , aga ma pean teadma , sest sellel hetkel olen mina seal ja tegelikult mm -hmm. on see minu võimuses vastutada aga mida on siis , kui kukub ära , mitte minul , minust olenevatel põhjustel , üks asi on see , mis on lihtne asi , andesta ja mine edasi . võib-olla sa ise eksisid , ajasid sassi , puterdasid nimega , siis andestad ja lähed edasi , sest muidu sa jääd sinna kinni ja pärast võib-olla inimesed ei mäletagi , aa jaa , jaa , sa alguses , jaa , sul oli , aga noh , siis lähed edasi , see on nagu üks asi , andesta , mine edasi ja vaata , kas sa saad midagi teha . kas on sinu võimalus teha , kui ei ole , siis üt- mm . -hmm. Pyydä tehdä oma parima, oskan mõelda. Minä olen aru että huumor töötab alati. et viskad mm -hmm. mingisuguse nalja või , või kui näiteks mul läheb sassi , et mul on küll seda juhtunud , et , et puterdad mingisuguse sõnadega , et ja ma vahest nagu pöörangi selle tähelepanu , nagu no, räägidki midagi , siis ongi , et wow, mis sõna see nüüd oli , aga noh , okei okay, , liigume edasi mm . -hmm. et nagu teed , teed selle hästi inimlikuks , et ma kunagi ei püüa nagu varjata , et või et nagu ignoreerida , et oh, selline asi nüüd juhtus , et , et viskad selle nalja , näo uh, , liigud edasi , et aga ma arvan , et see on iga inimese oma stiil , et aga ma olen ka s kaovad ära . selle nalja inimlikuks tegemise puhul ilmselt üks paremaid lähenemisi on üldse teha see nalja enda kulul yeah. . see kuidagi yeah. toob selle publiku yeah. sulle lähemale ja lõhub selle barjääri ära . ja ma olen ükskord üks... hundiratast teinud lava peal , sest inimesed olid , ma ütlesin , te... <laughs> et mis te , mis ma teen . ei , ma seda ei ole pidanud tegema . ma mõtlen , kas midagi drastilist , sellist drastilist . ei , õnneks ei ole pidanud tegema , et nojah , sa püüad seda ehitada ja mõnikord sa ei saagi aru mm , -hmm. miks see niimoodi on eks seal on tehnikat , et kuidas sa nad kätte saad ja, ja mõnikord ei saagi , mõnikord tõesti ei saa . eriti kui on selline saal , mis on , ütleme , ma ei tea , siis Saku Suurhall või Alexela kontserdisaal , kus neid inimesi on liialt palju ja nad on nagu ikkagi distantsi peal mm . -hmm. kui on juba natukene väiksem , natukene kolmsada inimest , nelisada inimest , et , et siis veel on võimalik , on nüüd oleneb , mis on , mis on sinu ülesanne sest näitlejana ma , näitlejana on see minu jaoks materjal ja seesama , mis ma enne mainisin , Toompere , nüüd siis vanema Toomperega tehtud lavastus Suur Siberimaa , seal algab sellega , et ma lähen lavale ja algas , sest seda enam ei saa vaadata , Draamateatris , et ma lähen lavale ja ma astun dialoogi publikuga selle teksti pinnalt . ja kohe esimesest hetkest sa saad aru , kas inimesed on veel garderoobis , kohvikus , oma mõtetes mm , -hmm. keegi tuleb juurde või nad on juba , nad on valmis kui nad on valmis , siis on mu ülesanne natukene kergem , nad juba on avatud . nüüd mm -hmm. anna ainult peale , hoia õiget rütmi , kui nad ei ole , siis on seal noh , erinevad jah tehnikad mm . -hmm. ma ise olen mõelnud seda , et veel õhtujuhtimise kontekstis ilmselt ma võiks arvata , et üks raskemaid selliseid formaate on mõne jõulupeo või peo juhtimine ja ilmselt selle nagu need mitte esimesed tunnid , vaid pigem need nagu tagumised tunnid . sest et noh , selge see , et seal ju inimesed on mingid üleval meeleolus mm -hmm. ja noh , suvi mm -hmm. käib juba , et ja kui siis seal on veel mingi programm , mida on vaja juhtida , siis ma ei kujuta ette , kuidas seda nagu publikut siis veel koos hoida . see on ka see natukene , et ka see ette nägemine , eks ole , et ahah , teil üritus hakkab kell kuus . selge , ja inimesed on tulnud üle Eesti . fakt üks , ja me anname neid preemiaid , me anname preemiaid ja see kestab kaks tundi , kaheksa . Nad on siga näljased . ei , ärme alusta , andke mingi amps neile , aa tõesti õige , ehk siis tegelikult sa saad ka seda näha , see on ka kogemusega tuleb onju , nii. sa saad ka seda näha ja ütled , kui nad kuuest alustavad . aa , alkohol on tasuta , selge , noh see on ka väga oluline või oma raha eest . ja siis ka küsid korraks , et ka oma raha eest , aga see on ka vahe , kas gin toonik on , ütleme natuke turuhinnast odavam , seitsmega või gin toonik on kaks noh , see kõik jutustab millestki , sa saad seda ette planeerida , isegi kui sa neid inimesi ei tunne ja siis sa saad nagu ka ütled , et vaat sellise kava puhul , et ärme nüüd üheteistkümnest küll enam midagi räägi . noh isegi pärast kümmet ei ole mõtet , et, et tantsumuusika peale , see on see , nad tahavad suhelda , kes tahavad , saavad suhelda , inimesed mm -hmm. tahavad tantsida , olla rõõmsad , selleks nad seal ongi , onju mm . -hmm. aga kui seal veel hakata midagi rääkima või siis see, see asi , mida nendega teha , peab olema nagu väga lihtne , väga üheselt vastuvõet ja väga üheselt nii-öelda kõiki kaasav mm . -hmm. mis iganes see siis, siis noh , see ülesanne on siis mm . -hmm. aga noh , me oleme hästi palju õhtujuhtimisest rääkinud , see on ja osa , aga see on see , mis ma ise ka tõin sisse , et see aitab mul , kes ma nüüd vabakutselisena olen aastast kaks tuhat kaksteist elanud , oma tööd teinud põhiliselt kaamera ees . filmid-seriaalid , saatejuhtimised teles ja teinud selle aja jooksul ainult kaks lavastust teatris onju , et ma ei ole teatris rohkem teinud , aga ma olen selle kontakti ja selle kaifi publikuga saanud nendest õhtujuhtimistest . aga on see siis niimoodi , et kui sa oled nii vähe lavastusi teinud , et meeldib sulle kaamera ees rohkem olla , see filmiroll või ütleme , sedalaadi looming , on see sinu jaoks põnevam ? ma ühel hetkel sain aru ja see tuli seoses koroonaajaga . et seesama Suur-Siberimaa tuli välja täpselt enne koroonat nüüd need aastad on segamini , kakskümmend vist hakkas koroona esimene laine , just ja see tuli täpselt enne seda välja , me saime mängida mingi neli-viis korda . ja siis oligi nagu nende etendusest aeg , õhtu mängisime , kaks õhtut pidi veel olema ja juba saime teada , et teisel ja kolmandal õhtul me ei mängi . siis oligi see märts kolmteist vist oli see , kui lockdown tuli esimene . ja aeg läheb edasi ja järgmine lockdown , järgmine aasta kevad , kõik kordub taas sarnaselt , onju . ja ühel hetkel ma sain , tunnetasin , et aeg ja maailm liiguvad nii kiiresti edasi . et ma ei tea , kellena ma lähen või tähendab , ma tean küll , kellena ma lähen , aga et kuidas peaks seda mängima . küll roll on , kõik sama tekst on mm. olemas , aga ikkagi , et noh , et , et kuidas see siis on , et kuidas seda teatrit peaks üldse , üldse tegema . ja siis ma tabasin ennast mõttelt , et loomulikult filmil ja teatril on , eks ole , spetsiifiline töö erinevus nii edasi , seda tehakse väljas , sa kohtud reaalsete inimestega , jube lahe , kui on , eks ole , mingite võtetele tulevad päris mis iganes demineerijad või päris metsalangetajad või sa kohtud päris inimestega . aga ma sain aru sellest , et filmiga on see , et täpselt nii tark ja selliste või loll või selliste kogemustega , nagu ma olen , ma seda filmin . ja see on tehtud ja see on olemas ja seda näidatakse ja nüüd , kuidas see mõjuma hakkab aasta pärast , viie aasta pärast , see , sorry , ei ole minu teha , see on režissööri teha , see on monteerija teha , see on kogu selle stilistika teha , selle teema teha . aga ma saan olla seal võimalikult kohati end , endaga . aga kui on teatrilavastus , mida mängitakse viis aastat , sama viie aasta jooksul ma olen matnud oma vanemad , saanud näiteks , saanud endale kaksikud <laughs> et mu elus on nii palju toimunud , et ma ei ole enam sama inimene , kes seda mängib ja mõni lavastuse vorm . ta on nagu selline vorm , mitte hea ja halb , vaid see muutus , sa ei saa seda mängida seal sees või , või sa seda ka , sa ikkagi mängid samamoodi . näiteks noort sinisilmnet inimest , aga sa ise inimesena oled juba nii palju kogenud , et sa no, , see ei ole enam minu roll või sa oled läinud paksemaks või sa oled läinud kõhnemaks . ja sa pead hakkama nagu ennast , kasutan sõna , vägistama natukene . saad aru , et see , aga on teatrivorme , mis või , või etenduskunstide vorme , mis , mis võimaldavad seda teha täpselt selline , nagu sa oled . kasutada ära seda . ma Saksamaal nägin ühte lavastust , üks monotükk oli , see oli näitleja samast agentuurist , kus ma ise olen , aastaid tagasi . ja ta oli , ütleme , kujutame ette siis Vanemuise või siuke suur lava , hästi suur saal mees on üksi laval ja mängib ja mängib ja mängib ja mängib ja mängib. ühel hetkel tuleb rollist välja , ütleb , et sorry , ma . tead osa minust on kodus , mul sündis nädal aega tagasi tütar . ma olen nagu siga õnnelik , osa minust mõtleb kogu aeg sellele , mida ta siin teeb ja selle tüki nimi oli Kill your darlings mm . -hmm. ja ta ja tükk oli sellest , mis ta vahepeal nagu rääkis , et ja nüüd kõige parema tüki , mis me siin proovi käigus tuli , me jätsime selle meelega välja siit see vorm võimaldas tal tulla rollist välja . ja , ja öelda , et ma tegelikult nüüd ma pean tantsima . aga ma olen terve öö üleval olnud öö, oma aastase tütrega ja ma olen nii õnnelik ja samas ma olen nii väsinud , ma tegelikult üldse ei viitsi tantsida . ma täna jätan selle tantsu vahele . see oligi spontaanne selles mõttes . ja see oli spontaanne , aga see võimaldas seda teha mm , -hmm. sest noh , ja siis ma pärast küsisin agentuuris , kas tal tõesti või , või kas see oli nagu tükki kirjutatud ja siis ja , ja sellel hetkel tal oligi niimoodi et ta oligi mm. värske , aga ta võttis selle tüki sisse , kasutas ära , ma ei tea , mitu kuud ta seda veel kasutas , aga see vorm võimaldas tal olla endaga kohakuti mm . -hmm. kas , kas , kas sa näed , kas Eestis annab teha selliseid asju , sest mulle tundub , et me oleme sellised konservatiivsemad kunstitarbijad , et , et on mingisugune klassikaline tükk mängitakse seda ja kui keegi teeb natuke midagi erinevat , siis on see , et aga see ei olnud päris see , mida ma , mida ma ootasin , et kas Eesti publik on valmis sellisteks nagu no, , sest tegelikult nooga te tegite ju selliseid asju . ja , ja , ja Kraaliteater ja toona ja praegu on veel neid truppe , kes , kes teevad , mõtlevad , otsivad niimoodi , mis , et sa ei tea , sa ei pruugi teada , mida sa sealt saad , kui sa ei ole ettevalmistunud , et umbeski sa tead , kes on näitlejad , kes on lavastaja , mis see materjal võib olla . aga näiteks siin , kus me hetkel räägime , siis täna ja homme on üks Briti etendaja , Kim Nobel , kes teeb tükke väga huvitavatel teemadel . viimasel Baltoscandalil teatrifestival , mis on Rakveres juba , ma ei tea , mitukümmend aastat olnud , mis on värske õhk siin , mis tuuakse nagu tükke ja mõtlemist . seal tal oli lava peal mm, oravatopis , kellega ta suhtles , kellega ta mängis , vist oli see orav , surnud orav . aga see oli väga isiklik lugu , mida ta jutustas ja see võib-olla , ta ongi nagu segu , ta mitte ei provotseeri lihtsalt niisama , aga , aga sellel oli suund ja , ja see , miks , mis teemasid ta käsitles , see oli väga kurb , traagiline , hingeminev . et meil on küll meil on küll see , et see päris nii , see võib olla niimoodi , et me oleme konservatiivsemad , võib-olla , aga see , see võiks , siis on jällegi üldistus , meil on kõike ju . siin selle väikse kogukonna sees , meil on kõike . et kõike saab teha ja ongi tehtud ja ma , ma loodan , et tehakse veel , sest see hoiab , see , selle asja nimi on riskimine . ja nüüd me jõuame nagu laiemasse ühiskonda . seal ühel vestlusel , kus me sinuga kohtusime , kus mul oli modereerida teema siis Impact Day oli see ja oli juhtida teema jätkusuutlikus kultuuris , siis me jõudsime ühe olulise teadmise väljatõstmiseni , siis eks ole , see ei olnud leiutamine , aga et , et see teema on meil õhus , et me kardame riskida ühiskonnas . noh , sealt tuleb ka laia laia pintsliga tõmmates , eks ole , elame Excelis on ju , aga see on noh , see on siuke nagu sõna kõlks , see on mm -hmm. nii palju kasutatud , aga mõte on see , me igal elualal , me kardame riskida . ja kui me kardame riskida , siis me ei saa teada seda , mis viib meid edasi . siis me elame täpselt selle teadmisega , et kui me kardame riskida kunstis , majanduses , milles iganes , onju . siis me oleme täpselt , siis me käime seda teed , me teame seda mm . -hmm siia me jõudsime ja see on ainult niimoodi . ja ma olen ise näinud kunsti tehes ja , ja proovides teha , noh , kõige võib-olla nagu parem näide võib-olla on see et, , et kui me tegime sellist projekti nooga nagu Ühtne Eesti , Ühtse Eesti Suurkogu , kus me siis lõime poliitilise partei ja lõpus siis selle porti, poliitilise partei kustutasime ära , eks ole , et seda ei ole ja saime Saku Suurhalli rahvast täis e . siis seal oli , nagu ma mäletan , toona kogu aeg oli põhiteema , et , et millise poliitilise jõu ellu kutsutud me oleme ja ei saadud konksu taha ja siis äh, ma mäletan , et äh, meie teatrile esitati mm, . no teatrile esitati äh, , lihtsalt meie , ma ütlesin no, , et kes see meie on , eks sellel mm -hmm. hetkel oli no teater , esitati vist minu meelest ministeeriumist või kuskilt äh, küsimus , et palun äh, , me tahame teada selle tüki eelarvet . sest juba teie reklaam äh, on nii kallis . siis me tõime välja reklaam . meil on enda kaamera , meil on enda võimekus monteerida mm . me -hmm. tehnika peale ei läinud . Nende sketšid me oleme ise välja mõelnud , ehk siis loovagentuuri peale ka raha ei läinud . näitlejad on meil teatri palgal . Need tänava , tänavareklaami need , jah , need me rentisime , me saime odavamalt , sest me rentisime sellel ajal või ammu ette , eks ole , et see oli üks , üks suurimaid kulusid , mis oli nagu olematu , sest meile öeldi , et teie eelarve juba on miljon reklaami peale , onju . ja siis me saime teada , eks ole , mis on siis nende , nende poliitiliste jõudude eelarved . ja me ja siis lihtsalt meid hakati üles korjama , ilma et me oleks tahtnud kuskile minna , meid juba korjati ülesse , ehk siis me ei pidanud ise selleks mitte midagi tegema , et olla pildis vaid teha oma tööd ja asja ja mängida selle , sellega , et kas me oleme liiga palju pildis või liiga vähe . nüüd mul tõesti juhtus see , et selle küsimuse alguse hetk läks ära . et kuhu ma selle ringi nüüd tagasi tõmban , aga saab igasuguseid asju teha . saab teha , on tehtud ja ma loodan , et tehakse veel , aga me kardame eksida , see oli see teema . me kardame eksida , me kardame teistsugusust . ja siis ongi see , et aga siis ongi see , kus me oleme , siis me edasi ei arene ju , siis me käime kogu aeg käidud rada . kuidas sina oled endas , ma ei tea , kultiveerinud seda julgust ? sest et ma ise olen ka täheldanud , et inimestel jääb julgusest puudu , sest et kuidagi kardetakse seda , et keegi ütleb , et sa ei saanud hakkama või et see ei õnnestunud , et kuidas , kuidas sinul see julgus ? ma ei tea , ei ega ma samamoodi ju kardan ja mingitel teemadel , noh , kas ma siis kardan ette ja kuskile ma ei hüppa pea ees vette , mõnes asjas ma hüppan pea ees vette . ja pärast mõtled , okei okay, , seda kogemust vist oli siis vaja , mil- , millekski , et püüda sõnastada see , miks seda siis vaja oli , seda eksimust siis , kui see oli eksimus . vist me jõuame ikkagi tagasi sinna , et , et kui sa saad umbes aru , mis on sinu tugevus või mis on sinu nõrkus , et siis kas see on nõrkus selline , mida sa saad tugevamaks teha või see on see , et ära mine sinna , noh . mul ei ole mõtet , mulle ei ole antud selliseid vokaalseid võimeid , et noh , ma , ma ei saa muusikali laulda , ma ei saa ooperit , noh , ooperit muidugi mitte , eks ole , seda peab õppima aastakümneid . aga muusikali , seda peab ka õppima aastakümneid , aga mm. , aga lihtsalt see ei ole minu , noh . laulu saatesse ei läheks no, , jah ? see on pole... see Ma näen su häält või ? jah . jah . et , aga , et see ei ole minu , noh ma võin harjutada nii palju , aga mul ei ole , mul ei ole looduse poolt antud , mu hääleulatus on väike , mul ei ole seda antud , ma võin ükstapuha palju harjutada , onju . et see ei ole mõtet , kuhu , kuhu panustada . et lihtsalt siis olla nagu realistlik . Sa ja samas , ja samas ka unistada , samas ka noh , ikkagi . ja siis me jõuame selleni , et mida sa kirega teed ? noh , küsida , kas see pakub sulle kirge ja siis vastata ausalt küsimusele . ma teen seda raha pärast ja see on jube aus vastus , ma teen seda raha pärast , sest mehed , pere tahab toitmist mm , -hmm. mis iganes , ma teen seda raha pärast või mis on väga oluline minu meelest ka meie töö puhul , ma teen seda partneri pärast . näiteks trupis mängimine on see , et võib-olla see üks materjal , üks lavastus , üks mingi teema ei ole sinu teema , aga sa näed trupist , see on puha , puhtalt tema roll . ma teen seda tema pärast . heas mõttes noh , kus on fookus , ma teen seda tema pärast , sest järgmine kord võib tulla materjal või roll , mis on minu , ja tema teeb samamoodi . noh , võib-olla ma sellel ajahetkel seda materjali ei teeks , aga ma näen , et noh , sa oled kõige parem selle rolli täitja Eestis praegu ja lahe , sa saad midagi uut teada , sa lähed näitlejana järgmisele levelile . et see võib olla , et miks ma seda teen ja . ja ka teadmatusest , et saab meelega , ma kunagi tegin ühe sellises projektis , kus filmiti lauses see oli Eesti-Prantsuse laose ühistööprojekt , Kallis Õekäe , selline film ja ma ei teadnud režissöörist mitte midagi , laosest mitte midagi . ja ma vastasin endale , et jah , ma lähen . ja kõik , mis tuleb , on õige seal . natuke oli , ma mõtlesin , mul pidi olema ainult kakskümmend võttepäeva , ma olin kohapeal vist kolmkümmend viis päeva , et ma saan seal natuke nagu laost näha . sain ma jee yeah. , ma töötasin üle aja , me kõik töötasime üle aja ja mul oli kaks koma viis puhkepäeva selle aja jooksul , ehk siis mu ootused , mis ma endale panin , olid valed , et ma nendega ma kukkusin läbi , aga see , et ma vaatad , mis tuleb , tuli küll mm , -hmm. väga palju tuli , väga huvitav oli , realistlikud lootused , aga ka unistada ikkagi mm . -hmm. aga milles sa unistad oma töö kontekstis , kas sul on mõni roll , mida sa kindlasti tead , et sa tahaksid teha ? otseselt ? rolli kui sellist ei ole , et see roll võib olla väga huvitav , aga näiteks kui ei klapi selle stilistika või režissööriga onju . mõtle , kui kurb sa saad selle rolli , millest sa oled huvi , unistanud onju , sulle pakutakse , ma ei teagi , mis see roll võiks olla . aga no vot see lavastaja mõte ei ole selline mm , -hmm. mis sind praegu käivitaks või , või see aeg ja koht ei ole selline , mis iganes . aga äh, . ma unistan , kas saaks niimoodi tööd teha ? et sul on üks jube suur ja oluline filmiprojekt näiteks või ka on ka teatriprojekt , mis nõuab sult ka ettevalmistust palju ja et see on ka niimoodi tasustatud , et sa saad seda teha . ja ma tean , et mu kolleegid välismaal niimoodi töötavad mm . -hmm. <laughs> ma tean , et eks ole , et , et ütleme nagu tipptasemel , ma räägin Euroopa kinost , mida ma tunnen paremini kui Ameerika oma mm , -hmm. ma Ameerika kino ei tunne nii palju filmetegijad küll , aga , aga kuidagi mu armastus on nagu siin Euroopa kinos . ja ma tean , et mu kolleegid elavad niimoodi , et nad teevad kaks mängufilmi aastas . Nad valmistavad neid ette pool aastat , võib-olla veel rohkem mõnda . ja see ettevalmistus nõuab äh, mitte ainult lugemist , see mingeid proove , mingeid spetsiifilisi tegevusi , mida iganes . ja et see võtteperiood on ka selline , aga selle rahanumber on ka selline , et et siin ütleme , Eesti riigis elaks üks kümmekond aastat ära või natuke rohkem selle raha eest , onju . rääkides rahast , kui teha selline hea suur film , ütleme siis Euroopa tasandil , kas pärast näitlejatasu sõltub ka sellest , kuidas , kui hästi see film pärast ise edasi elab , nii-öelda honorari suurus sellest , kuidas on filmi läbimüük näiteks kinodes . Need mida... on üldjuhul , need on ikkagi väga suured produktsioonid , ma arvan , eks ole , et siis Ameerika mõistes on need Marveli filmid või on nad mingid mm -hmm. triloogiad või , või sealt edasi , eks ole , et et siis võib nagu ma tean , et siis umbes need lepingud on sellised , et uh, protsendiga , noh , et sul on protsent kassatulust . aga , aga Eesti mõttes see on täiesti mõttetu , sellepärast me teame , mis on meie vaatajate arv , on ju , et see ei teeni tagasi , et see on nagu mõttetu mm . -hmm. Euroopa kinos see peab olema ikkagi , neid filme on nii palju , mida tehakse ja me võistleme samal ajal , me kõik ju võistleme , ka meie Eesti televaataja , me kõik , me vaatame nii-öelda Eesti asja , aga sama malli järgi me vaatame HBO-d või Netflixi , see on meil ju puldi nupuvajutuse kaugusel <laughs> . on see ja me vaataja tegelikult , mis on ühtepidi , on õige ja teistpidi väga raske vaataja ja tal ongi õigus panna kõik ühte patta . aga ühe eelarve on sada tuhat , teise eelarve on miljard noh , kümme miljonit isegi , eks ole . et veel rohkem , et see on nagu öö ja päev , mis on ettevalmistus . aga siis me jõuame jälle selleni , mis on need lood , mida meie saame jutustada , ilma et me hakkaksime kopeerima , et , et vaade vaadata jälle nagu realistlikult otsa , et mida me saame teha , mis on meie võimalus . ja mm -hmm. neid võimalusi on , aga nüüd siis me läheme hästi spetsiifiliseks , aga sa küsisid seda , et , et kas on protsente kas on võimeline , noh , et ja on küll jah . aga need on, on pigem sellised suurfilmide erandid ? Need on võib-olla heas mõttes filmid , mis kõnetavad võimalikult suurt vaataja hulka mm . -hmm. et siis on seda mõistlik teha , et sa tead , et see on nagunii noh , nii see teema võib olla nii kõnetav . ma ei tea , mis iganes , ma ei oskagi näiteid , näiteid tuua , noh USA-s on Marveli omad , aga mõtle , mis Euroopas on et ma tean , mu saksa kolleegid , kes ise on nii-öelda nagu olnud mõne filmi produtsendid ja siis ise mänginud , see näiteks on, on selline saksa näitleja , kes on ka Hollywoodis mänginud , ta on seal mingite filmide ise tootnud , ise mänginud oma tütrega koos ja need on seal tohutu kassatulu saanud . noh , siis ma arvan , et võib-olla saksakeelses ruumis ta veel lisaks on mingi protsendiga seal on ju , noh , samas kui ta ise on tootnud , siis ta niikuinii nii, ise saab sealt tagasi , ma nägin , te vabandust , te siis te läksite kuidagi väga tõsiseks , ma arvan , et me peaksime teemasid teema teema vahetama . teema ja? läks hästi põnevaks , mul on tegelikult ja. siin huvitav , järgmine teema ka juba , kas Sandra küsib ? ma küsin ära , sest et tegelikult nagu sa ise ütlesid enne , Eestis on väga palju häid näitlejaid , aga mingil põhjusel Eesti näitlejad väga välismaale või Euroopa filmidesse ei jõua , et kas see on sellepärast , et mujal on ka väga palju häid näitlejaid või on Eesti , ma ei tea , näitlejad ei suuda ennast piisavalt hästi promoda või pole nagu neid agentide kontakte , et , et miks see niimoodi on , et sest ma tean , et mõned , mõned on meist ju saanud välja seal troonide , olid troonide mängus või mm -hmm. ? Game of, of Thrones'is Thrones. on ju , et mõned Eesti näitlejad on , on see, olnud . teise nimega natukene ei olnud Game of Thrones'is , vaid vot ma ajan ka nüüd võlgu , kolleegid Pääru ja Pääru Oja ja, ja, ja Enessi ja Schmidt jah ja. et kuidas äh, , kuidas nemad seda ? ei , aga see on niimoodi , et selleks , et sa välja , sul peab olema agent , agentuur , kes sinuga tegeleb , eks ole . aga et Eesti näitlejad , tuleme tagasi , et ma arvan , noored juba see muutub , number üks on keel , keeled . noh , ma ütlen , et jah , et mul endal ka selle taha , see võib olla üks , üks nagu põhilisi asju ka meil . võib-olla see , et kuidas me unistame , kuidas me mõtleme , et kas me mõtleme , et et me saame olla siin nagu Eesti maastikul , töötada ka, ka laiemalt ja kus on see huvi on ju , ja, ja terve maailm , Euroopa on täis väga häid näitlejaid . sul peab õnne olema , see on ka , et kus ja , ja tihtilugu ongi niimoodi , et me siin enda režissööridega , me saame teha hoopis tugevamaid asju näitleja mõttes , kui me nagu välismaal , et teha selliseid suuri töid , siis sul peab tõesti õnne olema sul peab kuidagi olema mingi kontakt tekkima mingi lavastajaga , kuidas see tekib filmilavastajaga , onju , noh , see peab olema õnne kokkusattumus , et mingid , mingid sellised tööd . et see on üks jah , et , et kas sa ise mõtled ka sellele , et kas sa tahad seda ka teha ja , ja keskeltläbi Eesti näitlejakoolitus on väga heal tasemel , et meil nagu sellega ei ole küll küsimust mm . -hmm. aga ongi , et kui seal . Lähed Saksamaale , et seal on nagu täis häid näitlejaid , et miks , miks , miks me siis su saksa keel või , või su, sa pead olema nii hea või sa pead olema selline tüpaaž , mida ei ole mm. . ja võib-olla meil on see küsimus siin väiksel Eestil , et kui otsitakse Skandinaavia näitlejat , siis vaadatakse Rootsist , Taanist , Norrast , noh ka Soomest mm . -hmm. kui otsitakse slaavi näitlejat , onju , enam Venemaalt ei vaata , sest ei saa , vaadatakse Serbia . Horvaatia , Balkanimaad , noh sealt on ju , et , et me oleme vahepeal mm . -hmm. ja ma isegi olen saanud tagasisidet , eks ole , nii , nii Vene produtsentidelt kunagi kui ka , kui ka välismaa produtsentidelt , et . et ühe jaoks ma võiks mängida skandinaavlast ja teise jaoks ma võiks mängida venelast e . Nende jaoks ei ole mingi küsimus , noh , tore , me peame olema milleski veel , veel tugevamad , sellepärast et skandinaavlasi , kui otsitakse , ei tulda Eestisse vaatama näitlejat , kui otsitakse , ütleme , slaavlasi , venelasi , ei tulda Eestisse otsima . vaadatakse kuskilt mujalt mm -hmm. , ehk siis me oleme kuskil vahepeal . ja , ja see ongi küsimus , kes me si siis , me peame seda , seda rohkem , meil peab olema õnne näitlejatel mm , -hmm. seda parem keel peab olema näitlejatel , seda . ma ei tea midagi veel , sa pead nagu tegema , aga seal on üks mõte , mida ma kunagi ühelt casting agendilt kuulsin ära kogu aeg oota sealt , et järsku tuleb , tee seda asja ja kui sa seda asja teed täiega , siis küll sind ka märgatakse . kui sul on hea hind ka veel lisaks mm . -hmm. kui sa annad hinnangu Eesti filmitööstusele seda kahes aspektis , üks on selline produktsiooni professionaalsus nii filmide kui sarjade tootmisel kui ka meie potentsiaal üldse jõuda näiteks filmiga kuidagi maailmapilti , on see siis mõni auhinn , mida on võimalik võita , me teame , et siin hiljuti üks sauna film võitis näiteks ju üsna suure auhinna , et kui sa annad sellele hinnangu ja võib-olla paned ka siis seda konteksti meie rahvastiku arvuga , me oleme väga väike riik onju , et kuidas meil läheb ? siis ma pean statistikat vaatama , ma ei tea seda statistikat . fakt on see , et kui me tahame teha nii nagu teised , siis see on mõttetu tee , me põrume , sellega sa ei saa midagi ehk siis me peame leidma enda lood , mis on need meie lood ja kui sa tood selle Sisterhood äh, Savusanna või mm -hmm. siis praegu ka ta Euroopa Filmiakadeemia , mille liige ma olen , eks ole , nii nagu on Ameerika Filmiakadeemia on Euroopa Filmiakadeemia , mis siis mm -hmm. koondab siis äh, Euroopa Liidu maade erinevaid filmitegijaid , produtsente , näitlejaid , režissööre , no sealt edasi e, , siis üheksas detsember on see galapäev . Berliinis on vist see aasta , see on üks aasta Berliinis ja üks aasta ühes liidumaas , mitte liidumaas , vaid siis Euroopa Liidu riigi , liikmesriigis , korraga Eestis on olnud muideks . ja siis , siis ta on seal shortlist'is viie , vist viie dokumentaali hulgas , mille vahelt valitakse siis Euroopa aasta dokumentaalfilm . teemad see on ainuke asi , see tase , see , et miks , miks käiakse järjest rohkem siin filmimas . loomulikult sellepärast , et meil on see tehniline tase on väga hea , aga just eile oli äh, AK-s , väga huvitav , kas see on PÖFFiga seotud , et see filmiteema oli üles tõstetud , et meil on praegu üks auk filmi tootmises , ei ole ka välismaalasi ja ka enda film ei ole tootmises . et , et üks sihuke auk on ja need seal ongi see küsimus , et kui sa koolitad neid spetsialiste tehnilist meeskonda siis hästi palju , siis neil peab olema tööd juures , kui ei ole , siis nad lähevad midagi muud tegema ja sa kaotad spetsialistid . et see on nagu kahe otsaga küsimus , näitlejatena on tõesti , ma väidan seda äh, . ega see väga Eesti näitlejale nüüd nii rahaliselt kui äh, noh , on mõned üksikud erandid , aga kui need suurfilmid tulevad siia tegema , siis ütleme , Eesti näitlejad ei saa . Enda väärilist tööd nendes filmides , kahjuks . on küll , et noh , et kui me vaatame üks film , kus ma ka ise osalesin , et noh , kaadrist väljas kuskil taustal on Jaan Rekkor , kes on Eesti tippnäitleja , eks mm. ole , ka ka filmides on kuskil taustal . see võiks olla kes iganes . võib-olla ütleb ühe nause , kus sa olid , eks ole , et . noh , ja produktsioon võib-olla suur , mis iganes on ju , et see ei , ei ole , see ei ole see level aga järjest rohkem neid tuleb , et mul endal on kahjuks vaatamata , aga , aga ma tean , et äh, palju-palju-paljud teised veel , aga Doris Tisler ja . issand , nüüd täielik black out tuli nüüd äh, . Estonias nüüd . kolleeg , kellega ma ka viimases Reeturis mängisin , kes hästi palju mängib . kes mängib Estonia ? E e e Velberg. Kaspar Vellberg , mm -hmm. täiesti praegu tuli , aju peetus , et nimi ei tulnud et , et seal kindlasti noh , seda on nagu näha , et neil on nagu väga suured tööd mm . -hmm. ma loodan , et neil on seal , eks ole , ma ise ei ole vaadanud , aga nähes seda nagu tagasisidet , et see on see kuskil , kus on tõesti midagi teha . <laughs> ma tooks ise siin ühe paralleeli paari aasta taguse olukorraga Leedust , kuna me tegutsenud ka Leedus ja me teeme päris tihti aastas erinevaid produktsioone ja tihtipeale need inimesed , kes teevad meile produktsiooni , on ka filmitööstuses . Leedus oli olukord , kus Netflix oli üles leidnud Vilniuse ja Vilnius ja just sellised nagu nõukogude aegsed piirkonnad ja toodeti hästi palju sarju , mitte ainult Netflixi poolt , aga vist mm HB -hmm. samamoodi . ja meil oli , ma arvan , selline aastane periood , kus meil oli väga keeruline üldse leida kedagi kohalikus produktsiooni kompetentsis , sest et kõik oli ainult fokusseeritud sellele mm . -hmm. et ma mõtlen , et kas Eestil on ka potentsiaal kuidagi nagu siis selliselt pildile saada , et noh , see Leedu igasugusele filmitööstusele , produktsioonile oli ikkagi mm -hmm. väga korralik kiirendus tänu sellele mm . -hmm. no eks me jõuame natukene selleni et Leedu , mõtle , mis aastal ma käisin seal filmimas , see oli kaks tuhat . ma arvan , kaks tuhat kaks , kaks tuhat neli . juba nad , juba siis nad tootsid , ehk siis praeguseks siis kakskümmend , kakskümmend aastat tagasi , juba siis nad tootsid , seal toodeti Hollywoodi filme , mida me ei arvaks ära , et on filmitud Leedu metsades kuskil areaalis , ehk siis see on üks pikk teekond mm . -hmm ja , ja see märk , et meil siin on käinud Tenet on ju , see on üks tilluke kübeke ja see on väga paljude nii-öelda nagu eriala inimeste äh, väga pikk töö . ja see nõuab veel aega , et siia tuleks . miks käiakse jätkuvalt Budapestis filmimas Eestit ? ma nüüd varsti osalen teises , ühes nagu suures töös , mida , kus tegevus toimub Eestis , aga mida ei tulda Eestisse filmima , vaid filmitakse Budapestis , ehk siis kaugelt vaadates meid ei pruugita teada või võib-olla teataks , kes on Eesti , aga sa pead saama neid ja see on märksõna , Tenet on seal filmitud , tähendab seal on mingi asi . ja nüüd ka siin kutsuti , eks ole , lokatsiooni inimesi keda näidati suurte produktsioonide lokatsiooni inimesi , kelle näidati Eesti erinevaid võimalikke võttekohti , mis meil on , eks ole , Lõuna-Eesti ja seal Ida ja Lääne-Virumaa ja Tallinn on ju . meil jõuab igale poole kiiresti , meil on kõrgprofessionaalid , seda tööd on vaja teha , aga kas see kohe nagu teostub , seda ma ei tea ja see , millest sa rääkisid , täpselt nii ongi . ehk siis näiteks Tšernobõl mm , -hmm. ühe kuueosaline draamasari , mis võitis , ma ei tea , kõik preemiad , mis on nagu väga hästi tehtud , kelle muideks üks A-kaamera operaator oli Eestist Ants Martin Vahur hmm. . filmiti Leedus väga suures osas sellepärast , et seal oli sarnane ju tuumajaam mm , -hmm. eks ole . Ignalina vä on see tuumajaam , mis oli nagu sarnane . ja Ukrainas oli , eks ole , Tšernobõl mm . -hmm. et see üks on täpselt sarnane ja see oli kinni , sellepärast see seal Leedus filmitigi , kui ma õigesti mäletan . ja et... lisaks ka Vilnius ja mingid linnaosad , mis ja. seal olid sarnase sellise ja, väljanägemisega ja siis jah , ongi see , aga siis ongi , et läbi mille ja , ja kuidas me müüme ja nüüd ongi küsimus , et kas me müüme veel millegagi . ja nüüd me jõuamegi enda lugudeni , kas me müüme ainult sellena , et me oleme nagu mõnus , vabandust , odav tööjõud . sest noh , Euroopas on väga lahedalt nagu näha seda , et kuhu äh, liigutakse filmima . kindlasti on kuskil veel on odavam ja siis minnakse sinna või me oleme nagu tõsiseltvõetav partner , ehk siis mm. mm. klapibki kõik et eelarved klapivad täpselt nii , ei panda raha kõrvale , kõik nii nagu ütled , inimesed on täpsed , mida Eesti selle eriala inimesed on , kõrgprofessionaalid mm, . ahaa , kõik tunnevad kõiki , sa jõuad hästi kiiresti asjadeni , asi töötab . digi , digivõimalused on ju , et aa niimoodi saadki veel asju ajada , on ju , et aa , et saad aru sellest kiirusest ja et sa oled nagu partner ja mitte partner ainult sellepärast , et kes kõige odavamini ennast müüb et me teeme selle töö ära selle raha eest , okei okay, , lähme sinna , järgmine kord pakutakse odavamini , me läheme mujale . vaid , et me oleme midagi muud veel , kas need on meie lood , kas meie kõrgprofessionaalid , kelle pärast tullakse ? noh , ja ühel hetkel võiks need ka näitlejad olla , kelle pärast tullakse , aga ma ütlen , näitlejaid on siiamaani . aga te, sa mainisid Tenetit , ma ei tea , kas sul on infot Teneti kontekstis nende produktsioonitiimiga , kas jäädi rahule ? ma ei tea , seda peab küsima , ma arvan kindlasti jäädi , noh , kui sa vaatad , et milliseid raskeid võtteid siin tehti . noh , see , see tähendab , see on see küsimus , et sa ei saagi jääd , noh , nad ju ka kaaluvad oma riske , eks mm. ole , mis ma ei tea , kui suured need eelarved on seal , on ju , mis on ühe võttepäeva eelarve , mitu , sada inimest on üldse nagu üldse seotud sellega . ja et kui nad nagu nii keerulised võtted siia julgevad tuua , eks siis nad on oma kaalunud neid riske ja ma arvan , ju tahaks loota küll , et see nii oli . et miks mitte , kui sa seda filmi vaatad , siis jah , see on ju väga lahe , et kui palju siin tehti . ja , ja mida nad said ja kui palju nad julgesid nagu noh , siia investeerida , mul ühe , ajaliselt investeerida , mul ühe saksa filmiga oli niimoodi , et eh, . ma olen üldse Ukrainas vist päris palju eriprojekte filminud , õnneks ühte Saksa projekti ja ka mis mitu korda ühte Ukraina projekti , erinevaid hooaegasid ja siis see Saksa projekt oli niimoodi , nad ei teadnud midagi , tegevus toimus Ukrainas . ja me filmisime ainult nii-öelda nagu siuksed nagu põhilised kohad ära , see oli siis Kiievi raudteejaam , mingid Kiievi linnavaated ja üks külake üh, Ukrainas . ja kõik muud asjad filmiti üh, Berliinis , Berliini ümber , noh Saksamaal ja pärast see produtsent mulle ütles , et pagan , oleks me teadnud , kui profid nad on . ukrainlased , Ukraina tiim mm -hmm. , see , meil oleks kordades odavam olnud , kogu see võttemeeskond , kõik selle protsessi , mis noh , tegevus toimus Ukrainas , et kogu selle protsessi filmida seal . ja ma vaatasingi , seesama nagu produktsioonifirma tegi järgmised produktsioonid , suured produktsioonid , kus ka mingi Hollywoodi näitlejad mängivad , tegid nad Ukrainas ja Ukrainas on hästi palju nüüd enne sõda filmitud muusikavideosid , hästi palju selliseid asju , ehk siis ka väga tasemel onju . ehk siis see ka , et see teekond , et sa pead selle usalduse võitma , see võtab jubedalt aega mm. . huvitav , kas me oleme jube tiibiks läinud praegu või ? Läinud nagu hästi spetsiifiliseks , et meie kuulata. nagu vaataja ja kuulaja on juba on kuskil ära , teise koha peal ? me igas saates võtame mingi teema , mida me rohkem süvitsi käsitleme , ma arvan , et see filminduse teema , see on , see on väga põnev teema mm. ja see kõnetab tegelikult ju väga paljusid . aga ma siit , kui sul Sandra sellel teemal rohkem küsimusi ei ole , siis ma puudutaks yeah. ka sporditeemat . okei , kas ma võin küsida kolmanda esimest mänguküsimuse siiski ära või <laughs> ? siis me vist panemegi nüüd järgmine kord lihtsalt teemegi esimest mängu , Hendrik . ma olen vaadanud , tegelikult me oleme selle tööosa ja, ja. karjääri osa väga ilusti siin suuresti ära katnud . aga ma siiski tahtsin küsida , et , et, et kui sa , kui sa nüüd võta siis nagu emotsiooni pealt , see ongi siuke emotsiooni küsimus , et , et mis on nagu esimene teema , mis sulle emotsiooni täiega üles tõmbab ? et kui sa mõtled nagu mingi emotsionaalne teema , mis sinu jaoks ? see ei ole otseselt teema , see on see , kui , kui me kohtame inimesi , kes teevad , nüüd püüan , vaat meil on , noh , ma olen ka selle ajastu inimene , et mul on see üks nõrga p-ga äh, algav sõna või on see tugeva p-ga venekeelne sõna onju , ühesõnaga ükskõiksus . et sa kohtad mingil elualal inimest , kes on seal , ma ei oskagi , ma ei oskagi näidet tuua . ja ta on , tal on täiesti ükskõik . ta teeb midagi , ta teeb selle vähima ära , mida ta peab , aga tal on ükskõik . ja siis hoidku jumal või kes iganes kui sul tuleb selle inimese või selle kaudu mingeid asju ajada , aga muidu see on lihtsalt nagu ja see ajab nagu noh , sajab see, see... <laughs> keema <laughs> , onju , et miks sa siin oled , et miks , miks sa siin oled , mina enda tööd ei saa niimoodi teha . aga mis sa arvad , miks see niimoodi on ? ma ei tea , miks see niimoodi on , nüüd me tuleme tagasi selle juurde , et noh , jah , et millal ma olen rõõmus ja mis on minu unistused , mis on inimese unistused , kuidas ta elab , meil kõigil on antud , onju see elukaar , kuidas me elame , saatus siis need juhuste kokkulangevused , kuidas me elame , aga ka selle sees ja meil on , on , on , on võimalik ju elada ju kuidagi õnnelikult või . sealsamas lauses , kus ma filmisin , inimestel on mingi hütt ja nad õhtu otsa on rõõmsad , pidutsevad , päeval on õnnelikud , sest nad annavad kilekoti sees sulle suppi ja nad on selles , noh , nemad teeb oma suppi ja ta müüb seda selle mm. raha eest seal ja , ja ta nurgas on mingi telekas ja mingi , mingi kummaline muusikakeskus mängib midagi . aga see inimene , sa näed , ta on õnnelik ja rõõmus . see on drastiline näide või sa oled kuskil , ma ei tea , mul tuleb meelde Londonist bussijuhid . tere , sa oled minu bussis , kuigi ma olen linnaliini bussijuht , eks ole mm . -hmm. ma vastutan selle eest täna , sa oled minu reisija , ma vastutan , onju . ja ta paneb , noh , et inimene paneb tähele , mis toimub ja see on üks ja see on jube lahe , on selliste inimestega , noh meil on kõige lihtsam teenindus . sa lähed kuskile sööma ja ma olen nagu armunud eh, , mitte naisesse või mitte mehesse , ma olen armunud sellesse , kuidas inimene teeb asja . ta tuleb , ta ei ole hüperviisakas , et on õppinud , onju , kas toit oli maitsev . aga sa näed ära , ta suhtleb , ta paneb tähele , ta kuulab sind ja ta paneb tähele , aa teil on koer ka , ma , ta juba tuleb koera jooginõuga või , või teil on laps tõm, , tõmm-tõmm , ta tuleb nende asjadega . noh , see on kõige lihtsam asi , eks ole , aga sa küsid midagi kastist väljas . mul kunagi äh, mu tolleaegne elukaaslane , me läksime , mäletan äh, , sööma ühte kohta ja ta palus äh, pannkooke , aga seal ei olnud pannkooke meiega , aga ta palus meiega pannkooke . ei , me , me ei saa meiega pannkooke . Teil ei ole mett , ei saa . selge ma siis ei võta neid , mis te joote ? ma võtaksin tee , meega . ahah , ja siis ta , see teenindaja sai aru , eks ole , et jah , tegelikult on mett mm -hmm. . tegelikult on olemas . noh , aga lihtsalt meil ei ole pannkooke meega ja siis need inimesed , kes on nagu head selles teeninduses , nad ütlevad , noh , suhtle , ma ei tea , kas seda saab , meil põhimõtteliselt on , ma lähen küsin ja ma tulen ütlen teile kohe ja tead ta tulebki kohe , mitte ta ei kao ära või ta ei too , ta ei too praadi ja nuga kahvlit ei too , lihtsalt kahvlit ei saa , ehk siis , kus su mõtted on ? et sa tood mulle kohvi või siis sama kohviga , eks ole , sa ütled , ma võtan musta kohvi ja sa ütled ise . ma ei taha suhkrut ega , ega koort . ja ta annab kohvi ja toob suhkru mm -hmm. ja koore no, , onju see on päris naerikas , kas sa ei kuule , ma ütlesin iseenesest , et ma ei taha ja sest ei ole midagi halba ju onju , aga see on , et kus , kus see inimene on ja kus ta oma mõtetega on , miks ta seda teeb ja kas ta nagu võtab sellest nagu seda , et mis mul on siit võimalik võtta . praegu , ma siin , mul on võimalik nende inimestega kohtuda , väga erinevad inimesed on , onju . mul on võimalik nendega mängida ja heas mõttes vaadata , et ma toon kohvi , nii , midagi veel ja need inimesed saavad paremini ka jotsi ju mõtled , kui mul on raha , ma annaks , et sa oled nii õige koha peal . ma kutsuksin tead sellesse projekti , sest ma näen , et sa paned kõike tähele , et kui vähe on neid inimesi , kes nagu tegelikult panevad kõike tähele , jälgivad , panevad , on empaatiavõimelised . oskavad kella tunda , oskavad suhelda probleemide ees , ütlevad , et ma ei tea lahendust . aga ma uurin seda . mitte ma ei , ma ei , ma ei tea . Mm -hmm. ma võin äh, sarnasel teemal tuua ühe sellise hästi positiivse näite ka teeninduse osas . ühes Tallinna vanalinna restoranis , olin ammu , ma arvan üle kümne aasta tagasi , ja kõrvallauas istus üks äh, välismaapaar , ma arvan äkki Inglismaalt rääkisid head inglise keelt , ja selle õhtu lõpupoole tuli teenindaja , ja küsis kuidagi niimoodi , et , et kas te soovite veel midagi küsida või kas me saame teid kuidagi aidata . ja siis see mees kuidagi niimoodi natuke nagu naljatades küsis , et jah , et ma sooviksin küsida , et mis on elu mõte . see oli väike paus ja siis see teenindaja ülikarismaatiliselt ülikar selgitas , et aga võib-olla elu mõte on see , et te täna siin oma kallimaga naudite seda õhtut ja nii edasi , nii edasi ja ta pidas talle sellise , ma arvan , nelja-viie minutilise jutu ja siis ma mõtlesin , et no vau , et noh, wow, noh , teenindajana töötab siuke inimene ja ta on nagu nii hästi enda ette valmistanud ja ta suudab niimoodi hoo pealt reageerida , sest noh , ma arvan , et nagu üks miljonist kliendist küsib restoranis midagi sellist . mõtlesin , et no see inimene teeb küll nagu täpselt seda tööd , mis talle sobib , onju . et noh , tuua nagu paralleeli , et kui oleks siukseid inimesi rohkem , et kui tore see mm. oleks nojah , et sa oskad ka sõnastada , et sa täpselt nii tark kui , või loll , kui ma olen , et ma püüan sõnastada siis , kui keegi küsib seda yeah. või siis mängin seda mängu kaasa , ütlen , et ma seda ei tea , aga minu käest on kunagi küsitud , et miuke oli äh, minu nägu enne minu vanemate sündi . et kui te sellele vastate mulle , siis ma samal ajal saan mõelda , et mis on elu mõte , noh mis iganes , aga et sa leiad tegelikult igast olukorrast on võimalik leida väljapääs , et olla loomingulised ja see vist ongi seesama , kui ma jõuan tagasi see , see me kardame eksida , kaob ära loomingulisus ja seda igalt elu all , et ma ei mõtle , ma ei mõtle ainult seda eriala , mis mina teen ja ma korraks ütlen , et loomulikult ka minu erialal on inimesi , kes teevad seda . kurat küll , noh kurat noh , jääks see täna ära või noh , jube kahju on , kui me niimoodi elame , et siis küsida mm. , kus on su kirg ja , ja mõelda , et aga järsku , järsku peakski siis korra pausi võtma ja tegema seda , mis su kirg on . et mis su kirg on , sest noh , see on ju fakt , et kui me kohtume inimestega või on meie enda partnerid , et kui nad tulevad kuskilt ja nad on nagu kirega midagi teinud , kas neil on läinud hästi või , aga nad on sinna panustanud , siis see energiatase on teistsugune totaalselt . kui see , et ma ei tea nah, , nühkisin ära selle päeva ja ma lihtsalt korraks võib-olla ütlen , kuidagi mõtlen siia juurde , et ma just mõtlesin selle teeninduse seisukohast , et ja tegelikult see võib ju minna ka kõikidesse teistesse valdkondadesse , et et just kohati nagu tundub , et teeninduses inimesed ise mõtlevad , et ahah , et ma olen ju lihtsalt mingi klienditeenindaja või et , et see ei ole ju mm -hmm. mingisugune , ma ei tea , raske töö . see on väga raske töö . see on, see on hea, meeletult hea. raske töö ja , ja , ja kui inimesed võtakski niimoodi , et aga ma olengi , ma olen klienditeenindaja ma teen seda täiega hästi , seda tööd ja ma panengi kogu oma hinge sinna sisse , mitte ei teeks nagu suvaliselt ja jälle ma ei võta ainult seda kliendidest , ükskõik üks , ükskõik mis nagu elualal , et sellist nagu võib-olla mõttestatust ongi üsna vähe et inimesed kuidagi lihtsalt kulgevadki mm -hmm. ja siis , siis tulebki suvaliselt , siis ongi , siis ei olegi nagu mingit no. ambitsiooni või kirge , et , et igat , igat asja saab ju teha . no ma ise kulgen ka mingil hetkel ja mm -hmm. sa ei suuda noh , nii halb täna mingi mingite asjade kokkulangemus ei suuda , aga tegelikult noh , kui sa natukene sealt nagu välja tuled , et siis sul endal on ka kergem ükste mm. puha , mida teha, vaadata, teha. Ku . aga teadlikult saab ka kulgeda , onju . ja teadlikult ja sa kulgedki , et noh , et praegu ongi niimoodi yeah, , et ma ei võta täpselt. ühtegi otsust vastu , aga see on ka otsus , onju , see on ka noh , see on väga suur riskimine yeah. . jube lahe on niimoodi võõras linnas jalutada . mul on üks päev , ma ei jõua kuskile , ma tegelikult ei jõua kõiki neid asju läbi käia , mm -hmm. siin on nii palju muuseume , see on nii palju nagu lahedaid kohti , kuhu minna , et ma kõiki neid ei jõua , aga siis ma panen selle kaardiga kõrvale , ma ei vaata tele väga-väga lahe on , kui , kui sellised mm -hmm. hetked me saame elus endale nagu tekitada . et vaatab , kuhu siis viib ja õhtul pean tagasi olema või , või mm -hmm. mingi asi ootab . aga , ja see lihtsalt tuli kuidagi see klienditeenindus , aga see on noh , mitte ainult toitlustuses , see on igal pool , et mind mõnikord üllatab see , et , et sa tegeled päevast päeva sellega ja ma küsin nagu spetsiif- , tähendab sell, selle valdkonna küsimuse ja ma näen , et nagu tuled põlevad , aga kedagi ei ole kodus . et kuidas see võimalik on ? see on väga võimalik . ja siis mõt- , siis ongi , et kuidas , miks , kuidas see, nagu jah , et miks sa siis siin oled või miks sa seda teed või ja siis mõtledki , et tegelikult noh , see on ka lahe mäng mõelda , et aga kus selle inimese potentsiaal on mm . -hmm. kus , kuskil see inimene on niimoodi , et seesama inimene võib-olla nagu põsed roosad jaa , jess , jaa . ja, yes, yeah. ja vot , kui seda üldse pole , siis , siis on , siis ongi kurb . ja sealt võib siis tulebki vaata see julguse osa ka mängu , et sa pead olema julge katsetama et kui sa nagu jäädki seda ühte asja tegema mm -hmm. ja sa mandudki ära seda ühte asja tehes , siis sa ei leiagi üles seda kohta , kus sul tegelikult silmad täiega säraksid . selleks peab , et läbi käima mingisuguse hunnikuolukordi või , või , või ma ei tea , ma ei tea , mm -hmm. töid või , või kui me räägime näiteks suhetest , kuulasin just ükspäev ühte üks väga põnevat äh, podcast'i , ongi see , et selle rääkis üks suhtekspert , et on tehtud nagu tehtud uuringuid , et mitu , et kuidas sa saad aru , kes on sinu jaoks õige inimene ja et kui inimesed vaata teidivad hästi palju praegusel ajal onju , et ja on ära arvutatud , välja arvutatud , kas see oli kolmekümne neljas või kolmekümne viies inimene , kellega sa nagu teidid ja sa , sa mõtled , et aa , et , et see nagu justkui sobiks mulle , siis see ongi see inimene , kes sulle tegelikult sobib , sest et sa oled justkui läbi käinud ja harjutanud või nagu testinud mingeid erinevaid inimesi , iseloomu , harjumusi , no mida iganes , et see kolmkümmend viis oli see , et kus tegelikult nüüd võiks lõpetada <laughs> . nüüd võiks , you can settle down , kui see on see inimene , kes sulle nagu sobib või meeldib et see on natuke mm , -hmm. natuke nagu Aha. see kümne tuhande tunni teooria , vaata ah, . No et sa oled kümme tuhat tundi mm -hmm. pead justkui nagu tegema midagi , siis sa oled selles hea et... . aga siis , kas , kas me siis mm , -hmm, kuidas suhtuda siis sellesse , et armastus esimesest silmapilgust ? või see , et aga juhtubki nii , et see on täiesti õige . mõni inimene leiab . jah , joppab , joppab ja no vot . sest seda nüüd, ei juhtu väga tõesti . no ma ütlen , mul on juhtunud <laughs> no aga see on ju väga hea . ja , ja aga see... see tead sa selle , aga kas see on ka selle elu mõte või selle õige asja peale sattud , aga mm -hmm. nüüd ongi see , aga see ühel hetkel see hakkab ju muutuma , onju , kuidas kõik muutused ei ole halvad , onju . et mis on see põhiline , mingi asi peabki muutuma , mingi asi peab ära kukkuma küljest , onju , aga need on , mis need olulised asjad on , et , et need peaks nagu muutustega nagu heas mõttes kohanema . noh mm -hmm. , nüüd läheb kuskile juba nüüd liiga kaugele järsku . ma küsiks Nii. töö teemal veel , enne kui me spordi juurde läheme mm -hmm. ja juhul , kui Sandral veel . Sandra kas ja ma ei tea , kas sa saad selle vastata , aga kas sul on täna mingit sellist põnevat projekti käsil , mida võiks varsti oodata ka siis , ma ei tea , kino linnal , teleekraanil ? ja mul on väga põnev projekt , mis on filmitud ja mis vist heli ja värv on , kas keeratakse või on keeratud ja on valmis . minu meelest esimene jaanuar kaks tuhat kakskümmend neli on kolmas hooaeg reeturit kolmas hooaeg , see suvel , suvel filmisime ja . ma pean ütlema vahel , disclaimer'ina mu naine palus täpselt seda veel küsida ka , et kas on tulemas reeturi uus hooaeg ? ja me filmisime suvel ära , et kolmas hooaeg on . on jah , ja rohkem ma selle kohta ei saa minu otse loomulikult midagi öelda <laughs> ja . Ja ja <laughs> jaanuaris . jaanuaris on ta kõigepealt Elisas mm -hmm. ja siis kahekümne neljanda aasta , siis ma arvan , sügisel on ta ERR-is . no tavaliselt on niimoodi on läinud esimese kahe hooajaga ka väga taaskord jälle väga huvitav tegemine ja väga õnnelik juhus , et ma sinna selle rolli peale sattusin , sest see alguses ei pidanud mina olema , et see oh, . Maailma... ma nüüd tahaks teada . maailma nagu asjade kokkusattumine ühel hetkel , vot see on ka , see on see õnne küsimus ka , et . kes see siis pidi olema seal sinu asemel ? sa ei saa öelda . ma saan kindlasti öelda , aga ma ei, ei hakka seda praegu niimoodi ütlema , seal oli nagu erinevaid variante , oli erinevaid variante seal , aga see ei olnud noh , sellel hetkel mina . mitte ei olnud see , et kas see , see või mina on ju mm -hmm. , vaid see üldse , et ma ei olnud üldse laual ja siis kuidagi juhtus asjade kokkulangemine ja kuupäev tuli lähemale ja tuleb teha ja , ja siis tuli see kõne mulle . et see jah , juhuslik kokkusattumus , juhuslik . uue hooaja kohta oleks kindlasti väga palju küsimusi , aga me ei kiusa sind sel teemal , me saame aru , et mm -hmm. sa ei saa kommenteerida . aga räägime natuke spordist . selge see , et näitleja peab ennast vormis hoidma , ka füüsiliselt , sest et näitlejatöö füüsiliselt on ka üsna väljakutsuv . mis sinu selline , ütleme , liikumise spordiplaan ette näeb ? nüüd , kus mul on aasta ja kahekuune tütar , näeb selle tütre tõstmist erinevates variantides , temaga seotud asjade tõstmist , temaga koos vankri tõstmist . väga tore oli , maikuu oli mu elukaaslase töö pärast Veneetsias ja siis teadupärast seal on ainult mõned sillad , kus on kaldtee , ülejäänud on kõik nagu treppidega ja siis sai väga hästi tõsta tütart kogu aeg nendest treppidest üles koos vankriga palavas , siis ka südam sai koormust ja see oli väga hea . mul on niimoodi , mul on spordiklubi kaart on mm , -hmm. iga kuu maksan . nüüd eelmine nädal käisin üle pika aja ja järgmine nädal ma loodan , saan ka minna . ja kogu aeg mõtled , et nii , nüüd , kas nüüd , kuidas , aga see noh , ajaprioriteedid on teised ja siis sa hammustad selle pealt , noh . ja kuna ma ei ole ka , olen vabakutseline ja noh , toona kui me nooga tegime asju , siis ei olnud küsimust , et kõik tükid olid niivõrd seotud füüsisega mm . -hmm et juba see prooviperiood oli , prooviprotsess oli selline , et sa saad nagu selle koormuse kätte . et sa ei pea eraldi midagi juurde tegema , nüüd on küsimus , et võib-olla noh , mõni keha vajab sellist nagu pehmust rohkem , paindlikkust või su keha vajab just puhku- , noh sellist nagu . meditatsiooni pigem , et puhkamist või , või noh , nii edasi . mis on see kvaliteet , mida keha vajab ? aga enne lapse sündimaja küll jah , mul oli periood , kus ma käisin vist kaks aastat , käisin ujumas tegin ujumist , et saada kõikidele nii-öelda lihasgruppidele mm . -hmm. ja , ja siis ühel hetkel tegin , noh , jõusaalis tegin teatavaid erinevaid lihasgruppe . et seal on ka küsimus , et mis on ka , et ma olen olnud vahepeal natukene nagu ülekaaluline ja siis ma tean , et äh, see noh , et ma ei saa enam neid rolle filmis , sest mu tüpaaž on teine . et see oli ka päris huvitav nagu mm -hmm. endale aru saada . Mm, okei okay, , ma nüüd lähen natuke teise , aga see , see ei ole minu kategooria , et ma ei saa sealt rolle või et ma ei ole selleks noh . näoplaan ka muutub , onju , ja see ei ole see , see ei ole see tüüp enam , mida noh , kust ma olen saanud , mis on umbes mu see rolli umbes see mingi ampluaa onju . aga kas sa oled pidanud mõne rolli jaoks äh, vastupidi , siis ma ei tea oma kehakaalu tõstma või , või langetama , ma toon siis paralleeli Christian Bale'iga näiteks , kes on siin väga mm -hmm. äärmuslikke kehamuudatusi lühikese perioodiga läbi viinud onju . seal on suur meeskond on taga , see , see ongi see , mis on see rahavahe , et sul on nagu spetsialistid ja meeskond mm -hmm. ja ettevalmistus . et äh, sealt võetakse see risk , näitleja mängib ise selle kaasa ja mulle väga meeldib niimoodi tööd teha mulle meeldib midagi niimoodi endas muuta . et ma ei pea seda asja enam mängima , vaid see ongi nii , onju . mul ei ole otseselt vist olnud , ma ühe projekti jaoks mingi hetk , ma just mõtlesin , et ma võtan kaalust juurde , aga see projekt ei läinud töösse mu enda jaoks . ja see üldse projekt ei läinud töösse ja , ja siis see ei toiminud , onju . aga see on suhteliselt , noh , me mängime ikkagi enda kehaga ja mõned asjad ja, ja, ja selle , siis sul peavad olema , sul peavad olema spetsialistid . mu hea kolleeg Sergo Vares Londonis mängis selles Hamleti projektis , kus peaosa oli see noh , kes meil on nüüd . doktor Strange või mis , mis kõiki asju ta on mänginud . Kumberbatch ah, , Kumberbatch mängis seal , eks ole , Hamletit ja samal ajal ta vist Doctor Strange oli see film või mis , mis see on , see var, Marveli film oli , kus ta mängis , kus ta seda valmistas ette , mis siis tähendas seda , et tal oli eraldi külmik kindlad kellaajad , kus ta võttis eri . noh , juba see tabletikuur , mida ta võttis , noh , mingi steroide või mis asju ta iganes võttis , see oli kellaaja järgi , tal oli nagu kindel dieet ja ega ta ise seda ei leiuta , onju ja samamoodi on tal , et kuidas sealt nagu maha tulla hiljem , et noh , rolli sisse minek , sellest me rääkisime mm , -hmm. et välja tulek samamoodi , et kuidas sa see sealt tuled , kuidas su keha harjub sellega , kui ta kogu aeg on saanud mingit mis iganes füüsilist või , või , või kemikaalset mingit lähenemist , onju , ja kuidas see on ka tervislik oleks , et mõistlik oleks seda , seda tööd ju teha pikalt mm . aga -hmm. mm -hmm. sa ei ole teinud siis mingeid selliseid nagu ma ei tea , väga äärmuslikke äh mingit asju pidanud tegema või trenni hästi palju või dieeti ? Või... ei , mul päris sellised mul ei löö nagu ette , ma olen pidanud asju õppima , mis on ka väga huvitav . aga , aga sellist tööd , mis oleks nagu nii otseselt nagu kehaga seotud . ja ma ühel äh, välismaa filmi casting ul on palutud ühe keha paljaks võtta ja , ja , ja et noh , et noh , kuna see roll seal nagu nõudis seda , eks mm. ole . ja siis ma ei muretsenud , võtsin täpselt , täpselt selline nagu mu ülakeha oli , selline ta oli , onju oota et... , aga mis on kõige kummalisem asi , mida sa oled pidanud õppima ? minu jaoks on ikkagi , no minu muusikaline baas on olematu peaaegu . ehk siis muusikaline haridus , ma mõtlen nagu noh , reaalselt noh , musikaalsus . siis ma olen pidanud üh, Valentin Kuigi kirjutatud ja , ja lavastatud filmis Perekonna valed õppima dirigeerimist ja trompetimängu . et ära petta no dirigeerimisega oli nii ja naa , aga see viis sinnani , et nüüd üks ühed soomlased tegid siin kevadel ühte filmi , osaliselt filmiti Eestis , kus siis kutsuti mind , ma küsisin , kutsuge päris dirigent , mm -hmm. ei , et sul on see kogemus juba onju ja siis oligi stseen peaosatäitjaga kes siis laul , hakkas Aariat laulma ja , ja mina pidin olema selle dirigent . siis ma teadsin , kuidas nagu ette valmistada mm -hmm. ennast , et , et täpselt , mis on see partituur , mis on see nootide hulk , mida te filmite , et kui palju ma ära õpin , noh nii või- , kui mm -hmm. ma saan . ja siis ka , eks ole , päris dirigendiga ikkagi , et see on minu jaoks kõige sellisem , noh kus ma saan ainult mm -hmm. , noh mul ei ole mingit baasi , eks ole mm , -hmm. ma , ma nooti ka ei oska lugeda , aga noh , ma saan umbes liikumise aru , onju , seda , seda saab ära õppida , aga noh , seal mingid kvaliteedid , mis on väga huvitav , et kui ma selle , seda filmi , seda nüüd Valentin kuigi filmi Perekonna valet tegin , et siis ma lugesin ja vaatasin ennast sisse nagu erinevate äh, dirigentide nii-öelda nagu töömeetodi maailma . Nende ettevalmistusmaailma , noh , need , kuidas nad töötavad , mis see on , mis mõnel on ja teisel ei ole , eks ole . ja ka kuuled orkestritelt , et noh , et ka väga tippdirigent võib nagu mõnikord üldse täiesti mööda näidata ja mitte näida , aga tal on , seal on mingi ülim täpsus , seal on mingi ülim nagu , me ütleme ainult , et vot seal , selles , seal paranda ära ja me, me ei kommenteeri midagi , juba minnakse edasi , et see mm -hmm. täpsus , selle töö täpsus , distsipliin , see on nagu meda, mm -hmm. mega , mida vaadata kõrvalt . kui kell kukub , siis me nüüd alustame ja seal ei ole nüüd me alustame , ei , kui dirigent käed tõstab siis nüüd on mm . -hmm. ja me kõik teame , see on öeldud , et me alustame sealt kolmekümne neljandast ja ja kolmkümmend neli , seal ei ole , kas kõik on valmis või ? ei ole . kolmekümne neljast läheme edasi ja mm -hmm. läheb . onju . appi meil töötas spordi teema . spordi teema , midagi , midagi Oota, õppida spordiga . ei , ei , ma mõtlesin seda , et . olen no? , muidugi , ma olen ju seltsimees lapse jaoks . issand , nüüd mul ei tule selle kergejõustiku väga tuntud vanem härra , kergejõustikutreener , kes õpetas mulle selle ajastu jooksmist . ja ma käisin Tõrvas tema juures õppimas , küll ainult ühe korra mm , -hmm. et kuidas nagu siis tegevus toimub seal öö, pärast sõda kohe , aga , aga see tegelane on olnud nagu Eesti olümpialootus enne sõda mm -hmm. siis Eesti esimese vabariigi aeg öö, jooksus sprindis . mis tähendab vana aja jooksmine ? sest see stiil oli hoopis teine , kehahoiak oli teine ja , ja mismoodi käed käisid , eks ju , tehnika on ju vaata arenenud , noh , et mm -hmm. meil on ju mm -hmm. nüüd , mida nüüd tehakse eh, , miks keegi on kellestki parem , on see , ma ei tea , tehnilised alad mm , -hmm. ma ei tea , ujumine , suusatamine , jooksmine , kõiges neis on ju , treenitakse tehnikat mm -hmm. lisaks kõigele muule tuleks võimalikult vähe vigastusi , et see murdsekund juurde võita , et see , ma ei tea , see üks , ma ei tea , et võita iga pikkuse peale seda libisemist , et kuidas see täpselt on , mis on see tehnika ju mm . -hmm. Mm -hmm. aga on mingi spordiala , mida tahaksid proovida , mida sa ei ole veel proovinud ? mul jäi karg on niimoodi pähe , vaat ma ise olen ju , nimetan ennast , eks ole , võrkpalluriks , et ma ju ju see võrkpalli taust on see , et mis oli mu kunagi elu ja unistus , et minust saab mm -hmm. võrkpall , siis saab võrkpallimängija , siis ma lähen kuskile klubisse mängima , siis saab minust äh, treener , võrkpallitreener , et noh , minu elu on seotud võrkpalliga . sest mu isa oli rahvusvaheline võrkpallikohtunik , ema mängis võrkpalli mm , vend -hmm. mängis võrkpalli , onju , et, et siuke , siuke pere oli , onju . ja ma olin väga õnnelik ja väga lahe , aga näed , siis äh, elu saatis mulle märke , et see ei ole minu tee mitmeid kordi ja ma ei osan väga raskeid märke , et ma pidin haiget saama , et saad aru , et see ei ole sinu tee onju mm -hmm. . spordialadest jah , ma mõtlen . vot ei tea , ma siuke nagu kestvusalade mees ei ole . mul on ja hästi palju on mind aidanud selles erialases töös praegu meeskonnamäng ehk siis võrkpall on nii meeskonnamäng ja mul noh , mulle meeldib seda vaadata ka , kuigi ma nüüd tükk aega ei ole vaadanud küll kui naised mängisid praegu , issand , mis Euroopa meistrivõistluste valikturniiri või , mul on kõik need segamini , mis turniire mängiti , et siis ma käisin ka vaatamas ja vaatasin telekast ja , ja teine asi , mida mulle meeldib mäng , vaadata , on tennis , mida ma olen õppinud vaatama . ja just selle psühholoogia pärast on jube huvitav vaadata võrkpallis meeskonnamängu , sest sul puutub vastasega kontakt jalgpall , korvpall , näiteks käsipall onju , sul on vastasega kogu aeg kontakt ja seal natuke on see , et sa oled nagu üks-ühega . noh , kas siis tuleb vastane vastu ja sa pead kaitsma või sa ründad , et sealt tekib veel midagi , aga võrkpallis sa oled oma poole peal , sa pead vastast lugema väga hästi , aga teil peab olema omavahel nagu selline tunnetus ja side . ja et sa pead lugema nii kähku seda , lisaks muidugi käemärkidel , aga ikkagi sa pead lugema ja olema selles nii kiire ja nii loov . et sa mängid selle vastase üle . ja see on , mina vist end ei, ei õppinud seda ära enda karjääri jooksul noh , nii hästi seda platsi lugema ja vastast lugema mm -hmm. ja tennises ja psühholoogia mängib nagu nii lahedat rolli . ja , ja tennises see on nagu jube lahe vaadata seda psühholoogiat . et äh, vabandust , et tihtilugu ma , ma ei taha kuulda , kui on nagu , et mis seisuga lõppes ja ma kuulen seda mm . -hmm. ja ma hakkan uuesti vaatama , kui mul aega on olnud , nüüd mul ei ole juba üle aasta jälle aega olnud selleks , aga hakkan vaatama . vaatad esimest , mõtled , kuidas see mäng selle seisuga nüüd lõppeda saab ja siis hakkad vaatama ja näed , mis juhtub . juba mõne jaoks on mäng läbi , juba kohe ta võidab ja ei . nelikümmend , tasa mm . -hmm. edu , tasa , edu , tasa , edu , tasa edu , edu ja nüüd kohe ju ka kohe on kõik läbi , ei ole läbi , ei ole läbi ja siis läheb ja läheb ja see , kes nüüd kohe kaotas , on pärast võitja . ja mis seal inimese psühholoogias juhtub , et see on nagu huvitav mm -hmm. vaadata . tennise kontekstis ma soovitan teile ja ka siis kuulajatele-vaatajatele tennist koha peale minna vaatama . eriti kui tekib veel võimalus minna mõnele suurüritusele , noh , ma ei tea , Wimbel Donne , Roland mm -hmm. Kerros ja nii edasi . esiteks kogu see etikett , mis selle suurürituse juurde käib kuidas suudetakse seal neid suuri rahvamassi hoomata , nii et sul ei teki tunnet , et sa oled seal nagu üks miljonist ja seal väljaku ääres ka , et see feeling ja see tunnetus on hästi äge , et kui tihtipeale spordialade puhul on see , et võib-olla teles tuleb see , ütleme emotsioon isegi paremini läbi , kuna operaator teeb mm -hmm. head tööd , siis tennise puhul ma julgen küll väita , et see kohapealne emotsioon on hästi lahe . ja tõesti , sest see on ka , see on midagi , mida me koos kogeme . Mm -hmm. no seesama minu erialal , eks ole , teatris , et miks ei kao mitte kunagi ära , sest äh, ja see tuleb tagasi , et noh , ka koroona sellest on nii palju räägitud , psühholoogid , kõik , et mis meie ühiskonnaga on terve maailm , mitte Eesti , eks ole , terve maailma inimestega on juhtunud , et me oleme eraldatud , kõik tuli telekast kõike vaadata . aga tegelikult me ihaleme kuskil pär, , kuskil päris kontaktide järgi . ja see , et miks kinos vaadata kõik koos filmi , see on seesama , et sind võib segadus saada , miks ta siin naerab ? või see , me kõik koos elame kaasa . ja kõik koos hakkame hingama mm -hmm. , teatris samamoodi , et , et see saal hingab kaasa Meil... see on , see on annab ühe teise kogemuse , kui vaadata seal onju , ma ei tea , palju seal Wimbledonis seal suuremal väljakul , palju seal seda publikut on ja kõik vaatavad kahte inimest . no okei okay, , ka pallipoiss ja tüdrukuid ja kohtunik mm -hmm. onju . või siis ka treenereid , kes seal istuvad , keda näidatakse seal suures plaanis , ma ei tea , kas , kas vaatajatele seal , kes seal kohapeal on , neile näidatakse ka suures plaanis või ? jah , neil on, on seal veel ekraanid ka , sest noh ja. see tribüün on tegelikult suur mm -hmm. ja ülemised tribüünid , et sa näed seal detailiga , on veel ekraan ka sealjuures . plus seal on kogu äh, publik olema haudvaikne ja, ja siis kui pall ei ole käigus , siis ju käib sumin ja arvutid ja mm -hmm. kõik asjad , et see on hästi kihvt . et see on nagu väga lahe ja , ja , ja et see on jäänud . no siuke , ma ei tea , kust see iganes see ajaloos , spordiajalus tuli , et miks tennises just nii on , onju . noh , võrkpallis ei ole seda , et kui ta läheb servima , et nüüd vaikus on , siis on midagi teha , mis ära sa teed . jah , ja, ja. ja, ja millele nagu sportlasena on jube , see nõuab ka midagi . see on , miks , miks see , et, et , et tihtilugu vaatad Eesti sportlane esimest korda läheb suurvõistlusele , ta on näidanud väga häid tulemusi , noh ja siis pannakse tohutud lootused . aga need , kes on käinud ju need räägivad , et see on ainult üks osa , see , et su tulemus , su psühholoogia peab olema paigas , aga sa lähed suurvõistlusele . kust kohast mitmed alad korraga , kust just sinu läheb ? aa , sa pead need kaasa , kes tuleb , mis , nii palju seda nagu muud asja , millega sa pead nagu harjuma , siis sa jõuad sinna staadionile ja see võib olla see , et kõik muud alad katkestati , praegu millegipärast kogu staadion vaatab just sinu , ma ei tea , odaviset . oda- , mm -hmm. okei Aha. , ahah , sihuke asi on ju . ja siis vaatad , keegi teine elab jube hästi , noh , mismoodi seda massi nagu juba liigutab seal on , see on ka väga lahe vaadata , aga see , et juba see tõmbab sind täiesti lukku , et sa ei saa tegeleda mitte enda, enda , enda nagu sooritusega võimalikult hästi , vaid see kõik muu on nii oluline mm , -hmm. ma mäletan võrkpallis samamoodi . kui ma nagu meeste meeste esiliigas , kui ma veel mängisin , ma olin pingi peal juba . sest ma ei olnud enam kindel selles ja ma , mul olid kaks traumat ja ma , minu jaoks rong läks ära , aga mul oli võimalus mängida Pärnu Yardis , miks Pärnu võrkpalliklubis toona . Pärnu Yart oli ta nimi , Eesti esiliigat ja mäletan siis , kui sa platsi peale saad , et sa pead harjuma sellega , et tegelikult noh , esimene rida publikut on siin kuskil nagu seitsme meetri juures ja see karjub sulle midagi otseselt ja siis terve see nagu mass on tegelikult siinsamas onju , aga et kuidas sa nagu keskendud , et see ei lähe sulle korda või vastupidi , sa ammutad sealt mm -hmm. . vaata head sportlased ju noh kasutavad selle ära , sa ammutad sealt . esineja mm -hmm. samamoodi , ta kasutab selle ära mm . -hmm. ta ammutab sealt energiat või keerab selle enda kasuks , mis iganes mm -hmm. . spordiga on vot selline lugu jah . mis sa arvad , Sandra , kas me läheme fänniküsimuste juurde uh, ? ja läheme fänniküsimuste juurde nii , Merel tahab teada , milline oli su lapsepõlve unistuste amet ? profisportlane , võrkpallur vist oli see . no nii palju , kui ma mäletan , et ma vähemalt esimene , ma olin , mul oli väga kahju , et , et esimeses klassis juba võrkpallitrenni ei võetud , võeti teisest mm . -hmm. nii et ma käisin kergejõustikus esimesena , aga ma juba esimesest teadsin , noh , kohe võrkpalli trenni tahan mina minna . siis äh, , hõmm küsib , kas oskad soovitada häid näitle , filminäitlemiskoole välismaal ? vist ei oska , vist ei oska , ma , neid on hästi palju ja neid peab , neid on nagu lühiajalisei , kolmekuulisi , kuuekuulisi , neid on noh , filmikoole , noh , selles mõttes , eks ole , mõtlen , kus näitlejaid . ega ma ei teagi , kus filminäitlejaid , ma tean , eks ole , USA-s õpetatakse äh... . Tõesti, ma tõesti , ma jään vastuse võlgu . guugelda . no guugelda jah , guugelda , guugelda , päris krõbedad hinnad on , ma just mõtlen , kes Eestist on käinud , on võetud nagu Londonis on võetud paari kuulisi mm -hmm. . noh , ma tean , et osad eriala inimesed on võtnud , need on väga noh , need on väga krõbeda hinnaga , aga no ütleme , kui inimesel on raha ja võimekust . aga ma arvan , et kui . nojah , peaks sellel erialal midagi nagu ikkagi olema õppinud , sest muidu see on nagu raha kogumine sest neid ka on väga palju , et oh , anname baaskoolid , koolituse sulle , kõike võib õpetada , onju mm . -hmm. ja siis loomulikult , aga see ei lähe nagu mööda külge alla , kui ma tean , kuidas kaameras olla , ma võin olla firmajuht . ja see kõik on ülioluline , eriti praegusel ajal , kus , kus nii palju toimub läbi Zoomi ja nüüd muutub kõige lihtsama , kõige olulisemaks , milline on su kadreering mm . -hmm. kas su nurk on alt ülesse või tegelikult peaks olema objektiiv su silmade kõrgusel ? mis on sul taustal , onju , ja millise plaani sa endast paned , et kõige paremini , kui sa tahad , eks ole mõjuda , midagi räägid , on põhimõtteliselt võiks olla suur plaan mm . -hmm. muud infot on jube vähe . ja et , et sa samal ajal ei tee seal asju , onju . ma siin olen ka ennast ära unustanud , et me tegelikult filmime , onju , aga ma lasen sellel olla kamaga , kui mul on mingi oluline nii et kel , kas me ostame selle asja ära , kas see inimene mõjub meile usaldusväärselt ja meil on Zoom kõne selle inimesega . siis vähim , mis ma saan teha , on ikkagi see , mis ma panen taustaks , kas mu heli oleks hea ? kas ma ei , ei lõika ennast ära , kas ma ei pane seda kaamera nurka X koha peale mm ? -hmm. ja et ma teen ka sellise valguse , et mu nägu ja silm ei oleks näha , onju . selline asi ei jookse mööda külge alla . väga Aga... head nipid aga liigumegi siis äh, viimaste nippide juurde . soovitust . et meil jah, on jah. soovituste nurk . ehk siis üks teos , mida iga inimene võiks oma elus tarbida , olgu see siis raamat , film , näidend , näitus , ma ei tea , seriaal . raske mitte Enda Maasid valida , jah ? ei , ma üldse on nagu raske , et see peaks olema nagu nii . Nii, nii baasiline ma arvan , et ma ei tea , kuidas ma nagu selle küsimuse jätsin nagu enda poolt analüüsimata ja vastuse välja mõtlemata või ma mõtlesin seal vastuse , mis mul on meelest ära läinud . ma arvan , nende kõige küsimustega , ma püüan nagu , ma püüan natukene nagu mööda minna sellest , et ma tean , te tahate ühte , ühte , ühte , aga kõik need võiks olla midagi , mis viivad selle juurde , et me teame , kes me ise oleme ehk siis see võiks olla mõni eneseabiõpik , mis on , aitab sulle aru saada , kes sa oled . sest pärast seda sa võid kõike vaadata , kõike . kõik võib sulle rõõmu tuua või mitte rõõmu tuua , kui sa ei tea , kes sa oled ja mida sa ise vajad . väga hea mõttes . no selline enese , enese , no ütleme eneseabiõpik , selline , mis aitab sul , kui sa vajad ja kui sa tead , siis , siis sa juba tead , mida sa ja selline asi , mis , aa okei okay, , ikkagi , et mida siis vaadata , selline asi , mille kohta sul ei ole koodi , see on jälle see . kui ma teen midagi , mida ma tean , selle kohta mul on kood , ma panen selle sahtlisse , aa see situatsioon on selline , aa seda ma tean ja ma arvan , et ma tean . aga meid arendavad edasi sellised kunstiteosed ja meil peab olema see tahtmine või , või suhted , mis iganes , asjad . mis loomulikult peavad olema positiivsed , sa ei tohi kellelegi halba teha , onju , aga et pagan , ma ei saa aru , mis see asi see oli , aga see on jube huvitav . ja mul ei ole selleks ühtegi , mul ei ole praegu ühtegi nagu asja , et kuidas see võiks toimida , see võib ka millegi uue õppimine olla niimoodi , et ma tõesti ei tea , kuidas ma seda nüüd teen . aga korraga su keha õpib midagi uut , su aju õpib õppima , kas see on siis füüsiline , noh miks inimesed lähevad erinevate tantsude trenni , nad õpivad , eks noh , kunagi pole liikunud , lähevad , aga sa pead kogema midagi uut enda kehas ja see tõmbab sind noh lahti . Mm -hmm. ja see aitab sul olla töös efektiivsem , suhetes efektiivsem , lapsevanemana efektiivsem , ma ei tea , mis iganes onju mm . -hmm. aga rääkides uue õppimisest , üks oskus , mida iga inimene võiks ära õppida . Ennast kuulama . no seesama , tulen tagasi , aga oskus , võib-olla , et kui me jõuaks nagu sinna , nii et oskus juba oma hingamist tähele panna , siis see aitab sammukesi sinnapoole , et ma olen närvis , ma olen , mul keeb üle , ma , ma ei tea , nüüd ma lähen appi , ma muretsen . seda on hea öelda , sest ma ei , ega ma siis ise seda ju ei, ei , ma tean , et see on , see on olemas . aga et kui ma õpin oma hingamist natukenegi tähele panema , see tähendab , ma õpin juba keskenduma mm . -hmm. ja see on samm sinnapoole yeah. , kuidas keskenduda ah, , mis ma siis teen , ega sa ei lükka peast neid mõtteid ära . aga sa keskendud millegi jaoks sa paned , võtad uue fookuse ja lihtsalt kuulan oma hingamist , panen oma hingamist tähele . et kui selle oskuse noh , võtta aluseks kuskil , siis see aitab , see on nagu järgmiste sammude nagu see kõige võib-olla see esimene mm , -hmm. mida ma ise olen tundnud , et , et sealt on nagu samm , samm edasi mm -hmm. . ühel hetkel hakkad kuulama , kuuled , paned tähele , nii . ja üks life hack , mida iga inimene võiks teada . mul on täiesti ettevalmistamata need küsimused . ma tahaksin osata , vot ma ei teagi , ma tahaksin osata , eks ole . sotsiaalmeedia , käid , midagi sa klõpsid , natukene rohkemat mm -hmm. ja tal jääb see ette , onju aa ah, , sind vist huvitab see , sind vist huvitab see , sind vist huvitab see mm. . kuidas tekk tekkikotti sisse panna , kõige kõige nagu kergemini ja lihtsamini . ja kuidas see käib , mis on sinu nipp ? ma ei tea minu , minul , ei minu lipp on see , mida ma, ma ja ma mõtlen , et kuram sellist asja peaks koolis nagu algusest õpetama , eks meid õpetatakse süüa tegema , edasi on , mis on tore , onju , aga siis ma enda poja poolt kuulsin , et lihtsalt segavad mingit jama kokku seal ja siis mängivad toiduga , mis on ka oluline , aga tegelikult seda , et kuule , aga seal on nipp ja noh , spordikarjääris me kogu aeg sõitsime ringi ja siis pidid mingi voodi tegema kuskil , ega siis me kallites hotellides ei olnud , kus voodid olid tehtud mm . -hmm. ja alles hiljem olen seda kasutanud , et ma panen kõik tekikotid pahupidi pessu . ja ma pahupidi need ka jätan ja siis sa pahupidi selle võtad yeah. ja siis sa tõmbad , aga kui ma vaatan mingeid filmides või kuskil videodes , et need , kes igapäevaselt hotellituba näiteks ette valmistavad mm . -hmm et siis neil on üks teine , mingi mingi muu liigutus on , see käib nagu , see on mingi nagu kontrollitud liigutuste jada , et see peab käima väga kiiresti , sest kui see käib nii aeglaselt , nagu mina teen seda , seda siis see ei toimi aga mina teen ka samamoodi , et mul on tagurpidi , siis ma lükkan käed sinna sisse otstesse ja siis ma võtan ühest teki otsast kinni ja teisest teki otsast kinni ja siis ma tõstan ta lihtsalt üles ja raputan . ja , ja, ja kolmveerand oma elu pidi. ma ajasin teda lihtsalt <laughs> sisse onju ja ajad val valet pidi . ja siis , kui sa oled kümme minutit pusinud , siis sa avastad , et tekk on vale pidi . jah , tekk on vale pidi <laughs> , milleks ka ma loen neid ruute kogu aeg ja, <laughs> ja mu elukaaslane <laughs> ütleb , kuule jäta meelde , et vaata , see lipik on alati nagu <laughs> . aga lipi- <laughs> aga meil on üks asi siin veel , et . jaa , et oleksime ära unustanud . eelmise saate külaline , kes oli Orm Oja , jättis sulle teadmata , kes sa oled mm , -hmm. ühe sportliku väljakutse , ühe spordiala , mida võiksid proovida . ja see spordialaks on lohesurf . Wow. nii et kui sa tunned , et mm -hmm. tahaks mm -hmm. mingit mm -hmm. uut asja teha , siis mm -hmm. Orm soovitas sulle proovida lohesurfi . see on väga lahe , ma olen sellele mõelnud . ma olen äh, niimoodi aastast kaks tuhat neliteist vist või oli see , kui ma hakkasin üldse purjetamist nagu tegema , natuke nagu selles osalema ja ma ei julge ennast nimetada , et ma tegelen purjetamisega isegi hobi korras mitte . ma tegelen ja , ja ma natuke tean , aga see on nagu nii vähe , sest see on ka üks niisuguseid spordialasid , mis nõuab nagu siukest nagu väga hästi teadmist ja no, , ja ka niisugune nagu väga nagu ka aega keskendumist ja , ja õppimist . nii , aga ma olen mõelnud seda surfi peale , ma olen mõelnud ja see ei oleks teoks saanud ja , ja mul alati mulle tundub , et see lohesurf , et need kuradi matrossid , et see on too much mu jaoks , et ma tahaks seda vanakoolikat . aga sellega , selle purjega . aga nüüd , teadmata , kes on järgmine külaline ? ole hea , soovita üks spordiala , mida see järgmine külaline võiks proovida , kus ta võiks ennast proovile panna , selline väike nagu challenge võib-olla mm . -hmm. no ma võtan esimesed täiesti nagu esimese kujutluspildi , mis oli . on mägi ja ronimine . väga lahe nii et see järgmine inimene , kes pärast siit tuleb , temale esitame siukse pisikese väljakutse . selline kujutluspilt no. . aga nüüd , kui sa selle ära teed , kui sa lähed lahesurfi proovima , kas ma võin paluda , et tee sellest üks pilt või video ja palun saada mulle . ma lahesurfi vist ei lähe ikka . no ma ma proovi tunne, seda laia , laua , laua peal , mis asi see oli ? purjelauaga . mine proovi ära , saada nii. mulle pilt-video , ma paneks suurima heameelega selle meie Instasse ka üles , et näidata , et näe , Mm -hmm, inimesed teevad mm . -hmm. no siis ma jään ootama seda , kas mingil põhjusel juhtub , kuigi ei ole ette näha , et ma lähen kuskile , kuskile , kus juba on soe praegu onju ja kus on noh , saaks alustada selle õppimist või siis ta peab ikka järgmist suve ootama , kui tekib sinna ajaauk noh , Pärnus või kus iganes onju . kas Portland esitab väikse väljakutse ja... ? Portland esitab väljakutse , Laulasmaal on ka näiteks . ja Laulasmaal ja siis mõnikord on ju seal Hiiumaa otsas on ju surfilaager , kuhu ma mind ükskord oleks isegi kutsutud peaaegu , aga mul ajad ei klappinud , kus ristasüste. ongi algajatele . to it , proovi ära . no ei , ma usun , usun selle noh , siis peab selle aja tekitama . Tambet , suur aitäh , et sa täna tulid , väga põnev sisukas vestlus oli . tänud , et sa meid valisid <laughs> . ei , ma ei ka... . Teie valisite lihtsalt noh , selle aja koha ja hetke , et ju siis see ju siis see juhtus ja siis ma pean nüüd jälle ise jällegi mõtlema , et kas mingi uue mõtte ka mõtlesin välja siin sest vaata lastele on väga hea , lapsed küsivad , aga mis see on , onju . ja sa pead sõnastama , aga kui ütleme , laps on kolmeaastane , onju mm -hmm. , siis sa pead ka väga rasked asjad sõnastama nii , et need on kommunikatiivsed ja lihtsad . aga see nõuab sult endalt väga lahedalt nagu , aga mis see siis tõepoolest , mis see siis on ? et kuidas seda sõnastada , läbi mõelda , mis see on , mida mm -hmm. ma teen ja niimoodi , et see on kommunikatiivne mm . -hmm. aitäh teile . aitäh , oli üle? väga sisukas vastus . mul oli ka rõõm olla teiega ja aitäh ka meie kuulajate vaatajatele , et olite meiega järgmise korrani . vabai . vaatasin kellaaeg lendasid mõnusalt . nägemist . tsau .